Уой изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, йӕ рӕстӕгыл нӕ эфиры афон ӕрхӕццӕ. Ӕмӕ уӕ хонӕм ацы сахат ӕмӕ ӕрдӕг экранты цур арвитынмӕ хорз изӕртӕ уын кӕнӕд. Кӕдӕй-уӕдӕй абон хуры цӕст дӕр ферттывта. Люда адӕмыл уыимӕ гӕсгӕ уайтагъд фӕбӕрӕг, абон цыма сӕ цӕсгӕмттӕ рухсдӕр уыдысты, афтӕ мӕм фӕкаст. Ӕмӕ уый цастӕ диссаг у, хур цардӕн йӕ ратӕдзӕн. Емӕ йыл адӕм дӕр бацин кодтой, фӕлӕ ма цымӕ нӕ эфиры кӕронмӕ стъалыты разындзысты? Ӕрымысыдтӕ сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мыййаг космонавт суӕвынмӕ нӕ тырныдтай? Ӕз никуы, фӕлӕ мӕм стъалытимӕ арвӕй рӕсугъддӕр ницы касти ӕрдзы хъӕбысы. Хӕдӕгай фехъуыстай йӕ, Уӕрӕсейы космосон агентад хӕссӕг ракетӕ «Союз» 15 азы мгъуыдмӕ хъуамӕ ӕндӕрӕй раива. Уый цӕг ахсджиаг хъуыддаг у. 15 азы фӕстӕ-иу космосмӕ чи сдавдзӕн адӕмы ӕмӕ алыхуызон уӕзӕгтӕ, уыцы ног ракетӕ «Амур-ӕй» пайдагӕнӕн уыдзӕн цалдӕр хатты. Агентады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ специалисттӕ кусынц йӕ техникон миниуджытыл. Йӕ хицӕн хӕйттӕн та йын хъуамӕ рӕхджы саразой фӕлварӕнтӕ. Ӕмӕ уый цы нысан кӕны Берюс фӕлварӕн? Цы куы зӕгъай, уӕд фыццаджыдӕр ахуыргӕндты базонын фӕнды, артаджы ног хуызимӕ ракетӕ йӕхи куыд дардзӕн, уый. Артагӕн та йын равзӕрстой туаггуыр ӕмӕ тӕнгъӕдгонд ӕрдзон газ. Йе змӕлынгӕнджытӕ уыдзысты сыгъдӕгӕй дӕр Уӕрӕсейы уагъд, уымӕ гӕсгӕ фӕсарӕнтӕн сӕ бон нӕу ракетӕ саразыны куыст фӕкъуылымпы кӕнын. Фыццаг хатт ног ракетӕ арвмӕ суадзын нысан кӕнынц 2030 азы агъоммӕ. Ныртӕккӕ уал бӕрӕг у, зӕххы цур ныллӕг орбитӕмӕ ног ракетӕйӕн йӕ бон сисын уыдзӕн уӕзӕгты дӕс тоннӕйы. Раст ма зӕгъ, Юра, айзӕр ма дӕ зӕххон хабӕрттӕм равдӕлдзӕн? Хорз куыд зӕгъай, афтӕ фӕдӕн дзырд равдӕлдмӕ. Уӕдӕ цӕуӕм дарддӕр. Абон хуымӕтӕджы бон нӕу. 240 азы размӕ ӕвддӕсӕм майы паддзах Екатеринӕ Дыккӕгӕмы уынаффӕмӕ гӕсгӕ бындурӕвӕрд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы фидарӕн. Дайраны коммӕ ӕввахс историртасджытӕ Аланты дортӕ кӕй хуыдтой, уый цур сӕвзӕрд фидар. Уыцы хъуыддаг ӕрцыди Ирыстон Уӕрӕсемӕ куы баиу, ууыл дӕс азы рацыды фӕстӕ. Дайраны фӕндаг Цӕгат Кавказы иу кӕны Фӕскавказимӕ, ӕмӕ паддзахадӕн ацы ахизӕн уыди ӕмӕ у ахсджиагдӕртӕй иу. Нудӕсӕм ӕнусы астӕумӕ фидары фӕз алыварс фӕзындысты 900 арӕзтадӕй фылдӕр хӕдзӕрттӕ, дуканитӕ, промышленнон куыстуӕттӕ, дины училищетӕ, базарадон центртӕ. 1860 азмӕ Ӕппӕт регионы дӕр Дзӕуджыхъӕу сси ахадгӕ экономикон ӕмӕ культурон центр. Афтӕмӕй официалон гӕххӕттытӕм гӕсгӕ абон Дзӕуджыхъӕуӕн у йӕ гуырӕн бон. Люда, мӕнӕ мӕм размӕ ахӕм хъусынгӕнинаг дӕр фӕци. Леонардо да Винчийы зындгонд ныв Мона Лиза хъавынц хицӕн залы равӕрынмӕ. Парижы музей Лувры сӕргълӕууӕг Лоранс Декары хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы уынаффӕмӕ ӕрцыдысты аивад уарзджытыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Нывмӕ бакӕсынмӕ бирӕ адӕм цӕуы ӕмӕ йӕ хицӕнӕй сӕвӕрынмӕ уымӕн хъавынц. Зӕгъӕм, фарон музеймӕ бацӕуӕг адӕмӕн сӕ 80% цыдысты Джокондамӕ бакӕсыны тыххӕй. Рӕсугъдӕй уыцы нывмӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд иннӕ хабар. Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнад та ӕрӕджы равдыста Уӕрӕсейы стырдӕр картӕ картографион Джоконда. Афтӕ йын аргъ кӕнынц, цӕмӕй уыцы ном дӕр уый тыххӕй сӕвӕрдтой. Конд у Петр Фыццӕгӕмы рӕстӕджы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы историйы нымад у егъаудӕрыл. Йӕ бӕрзӕнд у дыууӕ метры, йӕ дӕргъ та ӕртӕ метры. Ӕвддӕсӕм ӕнусы йӕ сарӕзта уӕды картограф Семен Ремезов. Зӕххытӕ дзы ӕвдыст цӕуынц зыгъуыммӕ. Ома дзы Сыбыр бынӕй ӕвдӕст у Хуссар Таулийы. Уый зӕгъынц уымӕн, ӕмӕ Хуссар хай нырма уӕд райдыдтой иртасын. Ӕмӕ зӕххытӕ куыд гом кодтой, афтӕ сӕ ныв дӕр кодтой. Петр фыццӕгӕм зӕгъынц картӕ йӕ кусӕнуаты къул ӕрцауыгъта ӕмӕ дзы фӕлвӕрдта кӕй, уый зоныс, географи хорз чи нӕ зыдта, раст уыдоны. Ныртӕккӕ историон хӕзна кӕнынц реставраци. Стӕй дзы нырма бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ раргом уыдзӕн. Ӕмӕ иугӕр историйы хабӕрттӕм рахызтыстӕм, уӕд ма мӕнӕ иу ахсджиаг хабар. Ирыстонӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны архивон документтӕ радтой Цӕгат Ирыстоны национ музейӕн. Санкт-Петербург ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу сӕ тыхтӕ баиу кодтой нӕ иумӕйаг историйы сыфтӕ фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕныны тыххӕй. Ацы аз 80 азы хӕст кӕны Ленинград фашистты ӕрхъулайы куы суӕгъд кодтой, ууыл. Кавказы бынмӕ хӕстытыл та 80 азы сыххӕст фарон. Дыууӕ ахадгӕ цауы ферох кӕнын ма бауадзыны охыл Санкт-Петербурджы ветеранты хсӕн. ӕхсӕнадон организаци сӕ горӕты хицаумӕ ӕфсӕддон тыхты ӕххуысӕй аразынц патриотон экспедици Санкт-Петербург, Дзӕуджыхъӕу. Ныртӕккӕ дӕр ма ам сты ӕмӕ сӕ балцы рӕстӕг бӕрӕг кӕнынц нӕ республикӕйы ӕфсӕддон бынӕттӕ. Сӕ фӕрцы Национ музейы фонды ныр фӕзындзӕн 79 цӕгатирыстойнаг Советон Цӕдисы хъӕбатырты документтӕ. Ноджы ма Советон Цӕдисы хъӕбатырты нӕмттӕ хъуамӕ кӕмӕн радтаиккой, уыдонӕй 49 гӕххӕттытӕ ӕмӕ Намысы ордены 12 ӕххӕст кавалеры ӕвдисӕндартӕ. Ахӕм хъуыддаг ныридӕгӕн Ирыстоны никуыма ӕрцыди. Раст зӕгъгӕ, иу рафтӕ рауад ӕмӕ акци музейты ӕппӕтдунеон бонимӕ баиу. Музейты бон та ӕрвылаз дӕр фӕбӕрӕг кӕнӕм 16 майы. Уыцы бонты Ирыстоны саразынц музейты ӕхсӕв, зӕгъгӕ, уыцы акци ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр зонынц. Емӕ бӕрӕгбон агъоммӕ мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы Национ музейы археологийы хайады сӕргълӕууӕг Козаты Петры ӕмӕ йын ӕгасцӕуай зӕгъӕм. Дӕ изӕр хорз, Петр. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Абон уый тыххӕй мӕнӕ нӕ программӕйы нӕ ныхасы райдайӕн цы документты кой кодтам, Санкт-Петербургӕй кӕй сластой, уыдон уӕ къухы бафтыдысты абоны онг ӕви нӕма? Нырма нӕ, фӕлӕ фарста лыг у, уый бӕлвырд у. Ӕмӕ уый дам хъуыддагӕн не мбисы. Хъуыддагӕн не мбисы. Ӕвӕццӕгӕн, музеймӕ цы ӕрбахауы, уый мах хъахъхъӕндзыстӕм, нӕ фесӕфдзӕн. Ӕмӕ дзы нӕ уый цытӕ уыдзӕни? Бӕрӕггонд у, цавӕр хъусынгӕнинӕгтӕ дзы уыдзӕн цымӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ махмӕ бирӕ ӕрмӕджытӕй нӕ уый дӕр уыцы хабӕрттӕй, фӕлӕ ма ноджы бафтаудзыстӕм нӕ зонынад, цы уыди, куыд уыдис, уыдӕттӕ, цӕмӕй хуыздӕр зонӕм мах дӕр нӕ хабӕрттӕ. Бирӕ хатт рагон заманы истори ма вналӕм, фӕлӕ мӕнӕ нӕ тӕккӕ фарсмӕ цы уыдис, нӕ уыдон кӕронмӕ нырма бӕлвырдӕй нӕ фӕзонӕм. Мӕнӕн Питер уый тыххӕй кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй сӕ бузныг стӕм. Стӕй ма уый ма нӕхи хъӕбатырты нӕмттӕ ӕмӕ документтӕ уыдзысты? Нӕмӕнгӕй уыдзысты. Ахӕмтӕ дӕр номхыгъд нӕ федтон ӕз уыцы документтӕн, фӕлӕ Ирыстоны хъӕбатыртӕн ӕнӕмӕнгӕй кад кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цы зонӕм, уый ноджы фылдӕр кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзы йӕ цард диссаг уыдис. Петр, афтӕ зӕгъыс, алкӕмӕн дӕр йӕ цард диссаг, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг нӕ адӕмӕй куы афӕрсай, ранымай ма дзы иу цалдӕр, зӕгъгӕ, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ дзы иу цалдӕр зӕгъдзӕни, фӕлӕ се ппӕт нӕ ранымайдзӕн, афтӕмӕй та ӕппыныдзух нӕ риу тымбыл къухӕй хойӕм, зӕгъгӕ, 95 000 ацыди хӕсты быдырмӕ, се рдӕг фӕстӕмӕ нал сыздӕхт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыл тынг бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй уыцы 40 минӕй фылдӕрӕй фесӕфтысты. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы нӕмттӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы хъайтарты кой кӕнӕм, уыдон цӕмӕй рох ма уой ӕмӕ сӕ мӕнӕ уынджы кӕй фӕнды куы афӕрсай, уӕддӕр дзы дзӕвгар куыд зӕгъа, афтӕ. Кусын хъӕуы, мах архайӕм, нӕ экспозици нӕ бон куыд у, афтӕ сӕвдисӕм. Ерын мӕнӕ цы ӕрмӕджыты кой кӕнӕм, уыдон дӕр нӕ къухты бафтыд та дарддӕр сӕвдисдзыстӕм, куыд гӕнӕн у, афтӕ. Стӕй уӕд нӕ къӕбицты бирӕ цыдӕртӕ ис. Ем куыд у, ӕртӕккӕ нын цы бӕстыхай бацӕттӕ кодтой, нӕ, уый бирӕтӕ зӕгъынц, мӕнӕ, дам, куыд бирӕ бынӕттӕ нӕ скодтой, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕй куы ркӕсӕм, нӕ бынтон афтӕ бирӕ дӕр нӕу. Нӕ бон у равдисын нӕ историйӕ ахӕм хъӕздыг фарстӕ нӕ, кӕцытӕн бынат хъӕуы. Ныртӕккӕ нӕ фаг кӕны. Мӕ цы экспозици иууыл дарддӕр кусын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй мӕ хуыздӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр ӕрмӕг уыцы бынӕтты ӕрбынат кӕнын кӕнӕм. Омӕ раст бамбӕрстам, ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, къӕбицы ма бирӕ ӕрмӕджытӕй, ӕмӕ адӕм нырма бирӕ цыдӕртӕ нӕ федтой. Уӕлдайдӕр Фыдыбӕстӕйы хӕстимӕ бастдзинад уыцы ӕрмӕджытӕ тынг бирӕ стымбыл кодтам. Ерын цалдӕр фӕлтӕры нӕ музейы кусджытӕ архайдтой уыцы хъуыддӕгты, нӕ? Мӕ кӕд мӕнӕ фӕмынӕг сты фӕстаг азты, ацы 20 азы, дӕсмӕ 20 азы, нӕ, уый размӕ тынг бирӕ ӕрмӕг ӕртымбыл кодтам. Ӕмӕ айдагъ уыцы ӕрмӕг йӕхуыдтӕг у кӕуылты хӕзна. Стӕй иннӕ адӕмтӕм куы акӕсай, нӕ, уӕд уыдонӕн бирӕтӕн цы равдисой, уый дӕр нӕй, нӕ, фӕлӕ махӕн та бахатыргӕнд, фӕлӕ айразмӕ дӕр ныхас кодтам нӕ кусджытимӕ ӕмӕ ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм. Ӕвӕдза, ӕппындӕр нӕм иу хъӕбатыр дӕр куы нӕ уыдаид, нӕ фӕлӕ нӕ ӕртӕ инӕлар. Хетӕгкаты лӕппу нӕ, Плиты ӕмӕ Мамсыраты нӕ, Хӕусыртӕ лӕппуйы нӕ, 1900 ӕртыккӕгӕм азы чи райгуырдис, иу аз гуырдысты ӕртӕ дӕр нӕ. Ахӕм хъӕбатыртӕ, ахӕм диссаджы ӕскъуыхт адӕм кӕмӕ ма ис. Цыдӕр гыццыл хъуыддӕгтӕ сӕ бахъыгдардтой нӕ, уый йеддӕмӕ Хетӕгкаты Геор дӕр ӕмӕ Иссӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕй маршал нӕмттӕ хъуамӕ райстаиккой. Ӕмӕ нӕ гыццыл адӕмӕн уый кӕуылты кад, кӕуылты диссаг у. Уӕдӕ Зӕнджиаты Валодяйы хабӕрттӕ, уӕдӕ Гагкайты Алиханы хабӕрттӕ иу дӕр сӕ куы райдайӕн, уӕд алчидӕр дзы диссаг у. Ӕмӕ се ппӕт рымӕг кӕм ӕвдисӕм? Уӕдӕ партизанты астӕу цас архайджытӕ уыди, уӕдӕ иннӕ хъуыддӕгты цытӕ дзурут? Уӕдӕ бӕстӕйы хӕсты ирон адӕм цы равдыстой, нӕ уый ӕмбисонд у. Бынтон ӕмбисонд у. Адӕмыл куы рбацӕуынц, Петр хатыр Юра, уӕд ма афтӕ зӕгъыс, ма бирӕ ӕрмӕджытӕ уӕм и, сӕ зӕрдӕ тынгдӕр кӕдӕм фехсайы, адӕмон ком ӕрбацӕуынц, уӕд кӕцы хаймӕ музейы? Нӕ куыд ӕй зонут, афтӕмӕй ӕз уӕллаг уӕладзыджы дӕн. Нӕ сӕ фӕуыныс? Археологи ӕрмӕджытӕм кӕсын, фӕлӕ бынӕй дӕр куы нӕ цӕуынын, адӕмимӕ нӕ цы ӕрцӕуы, уазджытӕ нӕм вӕййы, сӕ акӕнӕм уырдӕм, равдисӕм сын, нӕ бон цы у, уый. Ӕнӕмӕнгӕй Фыдыбӕстӕйы хӕсты дзы ничи ййафы. Адӕм фылдӕр кӕсынц уырдӕм. Фыццаг уӕладзыджы нын цыдӕриддӕр ӕрмӕджытӕ ис советон заманты иуылдӕр нӕ, уыдон куы райсай, науӕд Фыдыбӕстӕйы хӕсты хуызӕн ницӕуыл дис кӕнынц. Цал азы рацыдис, уӕддӕр адӕмӕн нырма уый ног цӕфы хуызӕн у. Хъӕдгом нӕма Нырма дӕр уыцы хъӕдгом нырма нӕ бадзӕбӕх ис. Цы диссаг у, Ермамӕ афтӕ кастимӕ мӕнӕ историон, рагон историон экспонаттӕм фылдӕр сӕ зӕрдӕ ӕхсайдзӕн. Мӕнӕ ныртӕккӕ ӕвдисгӕ дӕр кӕнынц нӕ режиссертӕ зӕронд дзаумӕттӕм, фӕлӕ ды та афтӕ зӕгъыс Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты хабӕрттӕ. Уый уӕллаг уӕладзыджы археологийы хабӕрттӕ уыдон ӕндӕр сты. Уым ӕндӕр диссӕгтӕ хъуамӕ уа нӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм, этнографийы дзаумӕттӕм дӕр бакӕсынц, уӕдӕ Дӕргъӕвсы цы ӕрмӕджытӕ ӕртымбыл кодтам, нӕ уӕлдайдӕр мӕнӕн дзаумӕттӕ, сылгоймаджы къабатӕ, халаттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уыдон дӕр сӕм диссаг куыннӕ кӕсынц, фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы хӕст ӕндӕр у. Петр, афтӕ загътай, бынат дӕр, дам, сын нӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ гыццыл абоны хъуыддӕгтыл куы нӕ сдзурӕм, уӕд дӕй нӕхицӕн нӕ ныххатыр кӕндзыстӕм. Мӕ уыцы бынат цӕмӕй фӕуӕрӕхдӕр уа, уымӕн ницы гӕнӕнтӕ и. Уымӕн мӕ музей музей уӕд вӕййы, ӕмӕ йӕм адӕм куы цӕуой, мӕ сын фадӕттӕ куы уа. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ абон цы экспозици нӕ, ууыл тынг бакусын хъӕуы. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй уӕд бынӕттӕ чи сты, цы бынӕттӕй нӕ, уыдонӕй фылдӕр пайда кӕнын нӕ бон уыдзӕнис мӕ хуыздӕр равдисӕн бауыдзӕн. Уым бирӕ цыдӕртӕ нӕ бафтаудзыстӕм ма йӕм ноджы нӕ. Йе цы иумӕ дыууӕ ахӕм нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уымӕ ввахс ӕрмӕг нӕ бон уымӕ рывӕрӕм, зӕгъгӕ, афтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сарӕзтам алцыдӕр. Уымӕн ӕмӕ экспозици куы арӕзтам, уӕд нӕ бамбарут мах дӕр, Гъе нӕ коронавирус нӕ уыдис. Ӕмӕ нӕ нӕ республикӕйы хицау чи та нӕ тагъд кӕнын кодта ӕмӕ мах фылдӕр хистӕр фӕлтӕр рынчын уыдыстӕм ӕмӕ отпусчы уыдыстӕм. Фӕлӕ кӕстӕртӕ цы бакуыстой, нӕ уый ӕртӕккӕ фӕдзӕбӕхдӕр кӕнын хъӕуы ӕмӕ дзы уӕд уыдзӕни ӕвдыст бирӕ цыдӕр дзӕбӕх хабӕрттӕ, тынг бирӕ. Дыууӕ уӕладзыджы дӕр бынат нырма ис хӕйттӕй ӕмӕ ӕмӕ спайда кӕнын. Уымӕн ӕмӕ махыртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ фылдӕр бынӕттӕ нын сараздзӕн ма исчи нӕ тагъд заман уый нал уыдзӕнис. Мӕнӕ нын цы лӕвар бакодтой, уымӕй ӕртӕккӕ хъӕуы пайда кӕнын, гӕнӕн ма амалӕй куыд гӕнӕн и, афтӕ фылдӕр, мӕ дзӕбӕхдӕр. Мӕ дзы уӕд уыдзӕни алцыдӕр. Дзаумӕттӕ алыхуызон ӕрывӕрӕн ис. Уый нӕ куыст у махӕн. Ӕмӕ уыцы дзаумӕттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы ӕрывӕрай, уӕд бирӕвӕрсыг сты. Ӕмӕ уым ис бирӕ саразӕн уыцы хъуыддӕгты. Мӕ зӕрдӕ ууыл дарын ӕз тынг, уымӕн ӕмӕ ацы экспозицитӕ уыдон мӕн куыд фӕнды, афтӕ не сты. Ӕмӕ цалынмӕ лӕг бынтон нацыди куыстӕй, уӕдмӕ мӕ фӕнды уым, цӕмӕй мӕ фӕстӕ цыдӕр хуыздӕр бынлӕд уой, бӕстондӕргонд ӕрцӕуой. Петр, нӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ нӕ бафӕндыди нӕ телевизормӕ кӕсджыты дӕр бафӕрсын, музейты бон ӕрбахӕццӕ кӕны, цавӕр ахадындзинад ис музейӕн, ахӕм хӕрзхуымӕтӕг фарста сын радтам, ӕмӕ уал сӕм байхъусӕм, уый фӕстӕ та дын дӕ дзуапмӕ байхъусдзыстӕм. Табуафси кӕсӕм. Табуафси. Цӕмӕй адӕм сӕ фидӕлти кадӕ ма намус ма иронх кӕнунцӕ, цӕмӕй ма уой туххӕй бацӕуон гъӕуй музейтӕмӕ. Цӕмӕн нӕ фыдӕлты истори хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ хорздзинӕдтӕм аргъ кӕнӕм? Ну, цӕмӕй адӕм ирон культурӕ, ирон историйӕ иууылдӕр зоной, ӕмӕ раздӕр раздӕр куыд уыд, сӕ инструменттӕ уыди, уыдон иууылдӕр зоной ӕмӕ сӕ ахуыр кӕной. Цӕмӕй гыццыл лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхи ахуыр кӕной зӕронд культурӕйыл. Цӕмӕй нӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕной. Се гъдӕуттӕ цӕмӕ зона, фӕсивӕд куыд нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, уый тыххӕй куы бакӕсай, уӕд фӕсивӕд бирӕ бӕрӕгбӕтты фесӕфта ӕмӕ сӕ ӕмбис дӕр сын нӕ кӕны ӕмӕ уый раст нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Бӕрӕги дзамани чидӕриддӕр адтӕй, уони куд гъуди кӕнӕн исони бони, куд ибӕл ма иронх кӕнӕн. Е ба сӕ дзӕбӕхӕй ма куд гъуди кӕнӕн, чидӕриддӕр ин ниууагътонцӕ. Нӕ зӕрондтӕ нин чидӕриддӕр ниууагътонцӕ, уой куд гъуди кӕнӕн исони бони, ма куд ма иронх кӕнӕн. Уый ӕрыгӕтты хъуыды. Се ппӕтӕн дӕр иумӕйагӕй сӕ хъуыды у афтӕ, музейтӕ хъӕуынц уымӕн, цӕмӕй ивгъуыды бонтӕ зонӕм ӕмӕ сӕ нӕ зӕрдыл дарӕм ӕмӕ сӕ рох ма кӕнӕм. Ӕнӕмӕнгӕй уый афтӕ у. Нӕ истори куы нӕ зонӕм, уӕд махӕн сомбон нӕй. Ӕмӕ музей у ахӕм артдзӕст нӕ культурӕйы ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йемӕ абарӕн ӕндӕр исты тынг зын уыдзӕнис. Ам зонынадӕн ис тынг бирӕ фадӕттӕ адӕммӕ хӕссын уыцы зонынад. Зӕгъӕм, зӕгъӕм, нӕ экспозици куы райсӕм, нӕ, уӕд уый хъуамӕ дихгонд ӕрцӕуа ӕмӕ дзы алкӕцы хайӕ дӕр хицӕнӕй адӕмимӕ фембӕлдтӕ аразӕм, тымбыл фынгыл-иу сӕ ӕрбадын кӕнӕм, афтӕ дарддӕр уым бирӕ цыдӕр куыстытӕ ис, нӕ бирӕ фадӕттӕ ис. Мӕ сӕ пайда кӕнын хъӕуы, адӕмимӕ кусын хъӕуы. Махӕн нӕ организаци уый тыххӕй конд у нӕ республикӕйы, цӕмӕй мах нӕхи адӕмимӕ дӕр кусӕм, уазджытимӕ дӕр кусӕм, мӕ сын хӕццӕ кӕнӕм зонынад алы адӕймагмӕ кӕд нӕ бантыса, уӕддӕр куыд гӕнӕн афтӕ фылдӕрмӕ. Петр афтӕ зӕгъы алы адӕймагмӕ дӕр, фӕлӕ алы адӕймагӕн йӕ бон нӕу, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуынмӕ, музеймӕ бацӕуын. Ӕз ма хъуыды кӕнын, уыдис ахӕм заманты, ӕмӕ-иу мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕй цавӕрдӕр организацитӕ сӕ куыстимӕ зонгӕ кодтой хъӕуты. Райсӕм ирон театр кӕнӕ ӕндӕр театртӕ. Музейӕн ахӕм фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй цыдӕр зӕгъинаг дӕ. Кодтам мах дӕр уыцы куыст, ӕнӕмӕнгӕй цыдыстӕм, хорз ӕй хъуыды кӕнын, советон заманы машинӕтыл-иу бабадтыстӕм ӕмӕ-иу равдыстадтӕ ластам немӕ, ӕрмӕджытӕ ӕмӕ куыстам, уыдтам адӕмы, мӕн сӕ зонгӕ кодтам, быдыртӕм ацыдыстӕм, бригадӕтӕм, уыдонимӕ бирӕ цыдӕр куыстытӕ уыдис, лекцитимӕ цыдыстӕм. Ныртӕккӕ уый цӕстытыл дӕр бауайа, зӕгъгӕ, уымӕн уӕвӕн нӕй, нӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕйы фӕсивӕдӕн. Фӕбӕлвырд кӕн фӕнды, ома-иу цавӕрдӕр экспонаттӕ ластат? Нӕмӕнгӕй равдыста, дарӕзтам цавӕрдӕр къорд экспонаттӕй, нӕ, зӕгъӕм, иу фӕндзай экспонаты нӕма ис. Немӕ ластам, уым-иу ӕрвӕрдтам тыгъд быдыры дӕр, заводы дӕр, райтыгътам-иу уыцы равдыстад. Ӕмӕ-иу нӕ бон куыд уыд, афтӕ кастӕм. Ӕппӕты дарддӕр ран кӕм уыдыстут, Петр? Ӕмӕ кӕм нӕ уыдыстӕм республикӕйы, кӕцы къуымы нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ Хъызлары быдыртӕм дӕр ма-иу куы ацыдыстӕм, уым нӕ фосгӕстӕ нӕ куыстой, иумӕ уыцы фиййӕуттӕм фӕцыдыстӕм. Афтӕ уыди, уыцы куыст уыд. Советон заманы бирӕ цыдӕртӕ архайдтам. Ӕмӕ ныр дӕр уыцы куыстӕн ӕнӕкӕнгӕ нӕй, кӕндзыстӕм ӕй. Ӕвӕццӕгӕн, алцы виппайды нӕ сарӕхстыстӕм, нырма мӕн ацы цалдӕр азы нӕ, уымӕн мӕ стыр рӕстӕджы куыст чи у, уый мӕнӕг уыдис. Зонут ӕй уӕхуыдтӕг цӕй тыххӕй, нӕдӕр дзы бынӕттӕ уыдис, нӕдӕр бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ уыдоны сӕртыртӕккӕ ахизын хъӕуы мӕ дарддӕр кусын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Стӕй уӕд, куыд зонут, телеуынады ис саразӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр хицӕн ахӕм равдыст нӕ, ӕмӕ алы къуыри дӕр фембӕлд куыд уа, адӕмимӕ иуӕрдӕм ӕрбацӕуӕм, цыдӕр дзаумӕттимӕ сӕ вдисӕм, сӕ кой кӕнӕм, дзурӕм, уыдӕттыл. Цыдӕр иу цыдӕр тематикӕйыл, нӕ, зӕгъӕм. Кӕнӕ та иу дзаумайы истори. О, иу дзаумайы истори, историйӕ дӕр бирӕ диссӕгтӕй радзурӕн. Ахӕм дзаумӕттӕ нӕм ис, нӕ, майдагъ уый куы рывӕрай, уӕд сахат дзурын хъӕуы уый тыххӕй. Сахат ӕмӕ дзы ис бирӕтӕ ахӕм фадӕттӕ ис, фӕндгӕ нӕ кӕнӕм ӕмӕ кусгӕ кӕнӕм. Мӕ фӕнды. Арӕхстдзинад дӕр ссардзыстӕм, уыйбӕрц нӕм ис арӕхстдзинад дӕр фӕндгӕ куыд нӕ кӕны. Нӕмӕгӕй хъӕуы. Ӕз нӕуи дӕр мӕнӕ фӕкӕсын иннӕ телеуынадты каналтӕм нӕ, ӕмӕ дзы фенын ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ кӕцыдӕр республикӕты, кӕцыдӕр областыты ахӕм куыстытӕ кӕнынц. Телеуынадӕй адӕммӕ дзурынц, адӕмӕн сӕ историмӕ сӕ зонгӕ кӕнынц. Мӕ мах цӕуылнӕ кӕнӕм уый? Мӕ мах дӕр лидзинаг никуыдӕм стӕм. Телеуынад чи у, йӕхуыдтӕг, мӕнӕ уӕхуыдтӕг нӕ, уӕ бон нӕу ӕрбацуат мӕ, нӕ залы рлӕууат нӕ, мӕ хӕум дзаумӕттимӕ базонгӕ кӕнӕм. Хорз хъуыды у, стӕй ахъуыдыгӕнинаг у, нӕ? Петр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, нӕ уый рӕстӕг дӕр уыйбӕрц дӕр нӕй, фӕлӕ нӕ фӕнды ма ноджыдӕр цавӕрдӕр фарста раттын. Уӕ музейы кӕцы дзаума у ӕппӕтӕй зынаргъдӕр, мӕнӕ хӕзна, фӕлӕ уый хыгъд та дӕхимӕ кӕцы дзаума кӕсы ӕппӕты зынаргъдӕр? Кӕд баиу сты? Тынгӕй акъахтай. Йӕн куыд зонут, ис дзы сызгъӕринтимӕ баст, ӕвзистимӕ, уыдӕттӕ иуылдӕр зонӕм нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уым ӕппӕты ахӕм хъӕздыгдӕр мӕддӕр дзаума чи у нӕ, уый у стай фарастам азы цы дурын скъахтон Майкопаг рагон рагон бронзӕйы заманӕй нӕ, уый уымӕн аргъ нӕй ӕппындӕр. Уый хуымӕтӕг ӕлыгӕй конд, ӕндӕр ницы. Дурын у мӕ дурын, фӕлӕ йӕ уӕлӕ нывтӕ ис, мӕ уыцы нывтӕн аргъ нӕй. 5000 азӕй йыл фылдӕр цӕуы ӕмӕ уым диссӕгтӕ ӕвдыст цӕуы. Мӕ ууыл дзурӕн и тынг бирӕ, уым нӕ хуыцӕутты нывтӕ ис. Мӕ уӕды заманӕй ирон адӕмы культурӕйы кой кӕнӕн ис бӕлвырдӕй, ӕнӕмӕнгӕй хӕусы дурынӕй пайдагӕнгӕ. Ӕмӕ йын аргъ нӕй. Мӕнӕ Леонардо да Винчийы нывтӕ райсӕм нӕ? Ницы ахорӕнтӕ дзы ӕмӕ дзы хъуымац ис, ӕндӕр ницы. Афтӕ нӕу? Фӕлӕ уыдонӕй цы скодта Леонардо нӕ, уымӕн аргъ нӕй бынтондӕр. Мӕ ацы дурын дӕр у афтӕ. Ӕлыгӕй конд у, фӕлӕ йын аргъ нӕй. Ис нӕм сызгъӕрин дзаумӕттӕ, ис нӕм ӕвзист дзаумӕттӕ, фӕлӕ уыдон йӕ разы ницы сты. Нӕуи та историйӕн тынг ахсджиаг у. Ерманы моды иуыр фарсти, уым та нӕ цӕрджыты бафарста, бафарстам ӕппӕтӕй хуыздӕр музей уӕм нӕ республикӕйы кӕцы кӕсы, цымыдисдӕрӕй кӕдӕм бацӕуиккат мӕ кӕй фениккат, уымӕн дӕр та дзуапп райстам. Мӕ сӕм байхъусӕм. Сӕйраг музеймӕ цӕуын хъӕуы, фылдӕр ӕрмӕг уӕм ис, фылдӕр зонынад уым ӕнӕмӕнгӕй райсдзысты. О, фӕлӕ Петр, адӕм та цымӕ цы зӕгъынц, байхъусӕм ма сӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы Хетӕгкаты Къостайы музей. Национ музей мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы национ музей, уый тыххӕн ӕмӕ мӕ бон ӕй уордӕмӕ бацӕун адӕймаги хӕццӕ. Ма цидӕриддӕр адтӕй, уой базонун, радзорун ӕма мӕхуӕдӕг дӕр ма ести куд базонун. Проспекты цы музей Къостайы парчы раз, Ирон музей, уым иу хатт уыдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Националон музеймӕ куы бацӕуай, уӕд нӕ фыдӕлты фӕд уым ис ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй тынгдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Национальный музей хабар дессаг хабӕртты ссис, лӕг берӕ чи базона, чи нӕуӕгӕй йӕхецӕн. Сымах музей равзӕрстой фылдӕр, стӕй ма Къостайы музей дӕр. Къостайы музей. Къостайӕн ӕмбал нӕй Къоста Иры тырысаумӕ. Уым ӕнӕмӕнгӕй национ музей чи у, уый йӕ куыст ма ноджы куы фӕцырындӕр кӕна, нӕ, уӕд ӕмбал нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ мӕнмӕ тынг бирӕ ныфс ис нӕ уыцы хъуыддаджы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ иннӕ республикӕты чи кусы, уыдоны дӕр зонӕм, ӕмӕ дзы цы ӕрмӕджытӕй, уыдон дӕр зонӕм. Мӕ кӕд кӕмдӕр хъӕздыг дзаумӕттӕ сӕм ис, цыдӕртӕ, цыдӕртӕ нӕ, уӕддӕр махмӕ къаддӕр нӕй, фылдӕр йеддӕмӕ. Ӕмӕ мах дзаумӕтты зонынад чи нӕ, уый у бирӕ фидардӕр. Ӕмӕ махӕн нӕ бон у адӕмимӕ бирӕ хуыздӕр бакусӕн ӕмӕ адӕм чи сты, уыдон нӕм зӕрдӕрайгӕ цӕудзысты иууылдӕр. Ууыл ныхас дӕр нӕй. Кусын хъӕуы ӕмӕ дарддӕр бӕрӕг уыдзӕн. Экспозици чи у, уый мӕнӕ дыууӕ ӕртӕ азы лӕууы ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уӕд бынтон адӕмӕй йедзаг уыдзысты нӕ залтӕ нӕмӕнгӕй. Мӕнӕ гуылфӕй цӕудзысты. Гайддӕр ма тынг хорз уаид. Райсом ацы бӕрӕгбон чи у, уый дӕр кӕнӕм. Алы музейы дӕр нӕм уыдзӕн цыдӕр мероприятитӕ нӕмӕнгӕй ӕмӕ нӕхуыдтӕг бацӕттӕ кодтам гыццыл равдысттӕ уым. Уым дӕр 250 азы не ххӕст кӕны мӕнӕ Ирыстоны Уӕрӕсмӕ баиу ӕмӕ нӕ ӕфсӕддонты. сгуыхтдӕртӕ чи, уыдонӕй кӕйдӕртӕ ӕвдисӕм алы-малы заманы. Райдыдтам нӕ баивдзинадӕй ӕмӕ суангдӕр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ дӕр, мӕнӕ Афганистаны чи хӕцыд, уыдоны дӕр, афтӕ дарддӕр. Бирӕтӕ дзы не вдисӕм, фӕлӕ алы заманӕй дӕр цалдӕр адӕймаджы. Болгарийы мӕ куы хӕцыдысты уырыс Туркы ныхмӕ. Йӕ дум адӕм нӕ уыдысты ӕмӕ уыдоны дӕр ӕвдисӕм. Зӕгъӕм, Есаты Аслӕмырзӕйӕн йӕ ӕрмӕджытӕ ӕвдисӕм, ноджы ма ӕндӕр кӕйдӕрты. Уӕдӕ фыццаг ӕппӕтдунеон хӕсты чи уыдис, уыдоны дӕр. В общем, цалдӕр фӕлтӕры афтӕ куыд уыдысты нӕ адӕм, нӕ афицертӕ, нӕ хъӕбатыртӕ куыд хӕцыдысты уырысы ӕфсӕдты ӕхсӕн нӕ знӕгтимӕ, уыдон ӕвдисӕм. Мӕ уыцы равдыстад йӕхуыдтӕг дӕр у цымыдисаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕты зӕрды фӕцӕудзӕн. Петр, уӕддӕр иуӕй-иутӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ, мӕнӕ музей рӕстӕг кӕм ныллӕууыд ӕмӕ рӕстӕг кӕм баурӕдта, йӕ цыд ахӕм ран цыдӕр у. Нырыккон технологитӕй куы нӕ пайда кӕна цыфӕнды куыстуат дӕр, уӕддӕр размӕ уыйас нӕ хӕцдзӕн. Куыд кусут ууыл, цӕмӕй уын уӕ хабӕрттӕ, уӕ экспозициты тыххӕй фылдӕр зоной? Мӕнӕ ныртӕккӕ кӕй загътай, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ чи сӕ фехъуыста, уыдонӕн хорз пайда уыдзысты, цӕмӕй ӕрбацӕуой. Уымӕй дарддӕр мӕнӕ ӕнӕ мах ӕххуысӕй зӕгъӕм. Ис нӕм техникон фӕрӕзтӕ, кӕцытӕй пайда кӕнӕм ӕртӕккӕ дӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй архайӕм, цӕмӕй ма ноджы фӕхуыздӕр кӕнӕм уыцы хъуыддӕгты нӕ куыст ӕнӕмӕнгӕй. Кӕмдӕр ӕхцайы фадӕттӕ дӕр нын нӕ фӕфаг кӕны, фӕлӕ архайӕм, змӕлӕм, иу ран нӕ лӕууӕм. Дыккаг та мӕ уый фӕнды зӕгъын нӕ, ӕмӕ Национ музеймӕ мах адӕмы хуымӕтӕгмӕ нӕ цыдӕр факттӕ базоной нӕ истори, нӕ уый тыххӕй сӕ нӕ кӕнӕм. Мах нӕ музей хъуамӕ ахуыр кӕнӕм нӕ адӕмы, хъуамӕ сӕ разӕнгард кӕнӕм, хъуамӕ сомбоныл цӕуы дзырд фыццаджыдӕр. Ивгъуыды хабӕрттӕ мах уый тыххӕй ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй нӕ сомбоныл хъуыды кӕнын фӕразӕм ӕмӕ дзы спайда кӕнӕм уыцы сомбон саразынӕн. Ивгъуыд кӕмӕн нӕй, уымӕн ивгъуыдыл йӕ къух чи систа, уымӕн сомбон дӕр нӕй, зӕгъыс? Нӕ ивгъуыдыл нӕ къух нӕ сисдзыстӕм. Сымахӕй нӕ зӕгъын, мӕнӕ ӕз адӕмы хсӕн цы хъуыды вӕййы, уый. Ӕмбисонд у уый. Ӕмбисонд у, хо, фӕлӕ куыд зонут, ирон адӕмы истори ӕз мӕ цард-цӕрӕнбон нӕ историйыл кусын, мӕ иннӕ адӕмты историмӕ дӕр мӕ цӕст дарын. Ӕмӕ махӕн нӕ истори цавӕр хъӕздыг у мӕ диссаг у, нӕ? Ахӕм истори кӕмӕ уа, уыцы адӕм хъуамӕ размӕ тырной ӕмӕ цӕуой ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ нӕ ирон адӕмӕн уыцы фадат ис, ӕмӕ нӕ Хуыцау нӕ байсдзӕнис. Нӕмӕнгӕй уыцы фидӕныл хъуамӕ кусӕм. Ӕмӕ музей чи у, уый у ахӕм бынат, кӕцы ран уыцы куысты стыр хайад райсӕн ис. Канд нӕхи кустӕн нӕ, фӕлӕ налварс чи у, мӕнӕ телеуынады кусджытӕ дӕр афтӕ нӕ иумӕ иумиагӕй махӕн нӕ бон бирӕ цыдӕр уым бакусын. Боже, ма уӕ зӕрдӕ куыд дарут адӕмыл, афтӕ уӕм цӕуынц, уыйбӕрцӕй уӕм цӕуынц? Ацы фӕстаг ӕзты тынг бирӕ адӕм нӕм цӕуынц. Уый размӕ нӕм равдыстадтӕ уыд, фӕлӕ уырдӕм афтӕ бирӕ ничи иу фӕзындис. Гъеныр бӕлвырдӕй нӕ бон у зӕгъын, фарон тынг бирӕ адӕм ӕрбацыди, ацы аз ӕвӕццӕгӕн ноджы фӕхуыздӕр уыдзӕни хъуыддаг. Петр, мӕ нӕхиуӕттӕ сты ӕви туристтӕ? Ӕддагӕтты дӕр ма нӕхиуӕтты дӕр. Нӕхиуӕттӕ куыд нӕ цӕуынц, скъолатӕй дӕр сӕ кӕнынц, уӕртӕ уӕлдӕр ахуырадты чи ахуыр кӕны, уыдоны дӕр бакӕнынц. Уӕдӕ граждайнаг цӕрджытӕ иууылдӕр цӕуынц. На, никӕмӕн Гыццылӕй, стырӕй иууылдӕр ӕрбацӕуынц нӕм. Мӕ кӕмӕн нӕ бон куыд у, афтӕ сын лӕггад кӕнӕм. Ӕз ын цы зӕгъын, ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ диссаг фестӕм, фӕлӕ архайӕм, цӕмӕй хуыздӕр уа алцыдӕр. Уӕд ма фӕстаг фарст. Музейты ӕхсӕв дуӕрттӕ гом уыдзысты? Ӕнӕмӕнгӕй, иууылдӕр Уый ӕстӕсӕм мӕй уыдзӕн кӕд? Ӕстӕсӕмы райсом 11 сахаты райдтам мах нӕ хъуыддаг, ӕмӕ суангдӕр изӕрдалынгтӕм табуафси иуылдӕр ӕрбацӕуӕд, ма фӕзивӕг кӕнӕд, фылдӕр хатт уадзмӕ базонгӕ уой цӕст ахӕссой нӕ фыдӕлты ӕрмӕджытыл. Мах та ахӕм уыдзыстӕм, мӕ кӕмӕ цы фарста, уымӕн дзуапп дӕтдзыстӕм, куыд нӕ бон уа, афтӕ. Бузныг. Стыр бузныг, Петр. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг. Бирӕ бантысӕд. Бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Люда, ды чысыл раздӕр стъалытӕ агуырдтай, кӕд равзыниккой мӕ ферттив-ферттив кӕниккой, зӕгъгӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ кӕс хабӕрттӕ цӕуы Ростовы областы фӕуазал ӕмӕ раст сӕндӕттӕ ныссалдысты. Уый тыххӕй хъусын кӕны бынӕттон хицауады минӕвар. Ӕртӕ районы сӕндӕттӕ ныссалдысты ӕмӕ уый тыххӕй сӕм вӕййы сӕны бӕрӕгбон дӕр ма ӕмӕ, дам, ацы аз уыдзӕн, нӕ уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕй, зӕгъгӕ. Ӕдӕппӕтӕй 140 мин гектары фӕзуатыл. Юра, ир рӕсугъдӕй ацы хабар уыдзӕн, уый куы зыдтаин, уӕд бацӕттӕ кодтаин иу видеоӕрмӕг. Мӕ телефоны йӕ тынг рагӕй дарын. Уый цы хъуыддаг та вӕййы Италийы, ӕмӕ уазӕлттӕ куы вӕййы, уӕд бавдӕлынц ӕмӕ арт ссудзынц ӕмӕ фӕздӕг чи уый рых кӕны быдыртӕ ӕмӕ афтӕмӕй сӕ сӕнӕфсиртӕ бахъахъхъӕнынц. Хабар у мын, хабар у, мӕнӕ ныртӕккӕ фӕзына. Уӕдӕ уый дӕр у. Цӕуӕм дарддӕр. Советон Цӕдисы заман ӕрхъуыды кодтой ног адӕймаджы схъомыл кӕныны организаци. Хонгӕ дӕр ӕй афтӕ скодтой ногдзаутӕ. Организацийы нысан уыди ӕхсӕнадӕн ӕмӕ партийӕн фидӕны пайдахӕссӕг ӕмӕ рӕстуд кӕстӕрты схъомыл кӕнын. Нудӕсӕм май нӕ бӕстӕйы нымад у ногдзауты организацийы боныл ӕмӕ баст у 1902 дыккӕгӕм азы нудӕсӕм майы фӕскомцӕдисонты съезды ногдзауты къордтӕ байгом кӕныны уынаффӕ кӕй ныффидар кодтой, уыимӕ. Кӕд абон ногдзаутӕ раздӕрау алы скъолайы, алы горӕты ӕмӕ хъӕуы нал сты, уӕддӕр ма ранӕй-рӕтты сӕ куыст кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, советон заманӕй ныртӕккӕйы ногдзаутӕ зынгӕ хицӕн кӕнынц, фӕлӕ сӕм абон дӕр ис сӕхи ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хъӕздыг истори. Нырыккон дуджы скъоладзауты змӕлдыл ӕрныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ фӕхуыдтам Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Хъайтаты Ларисӕйы ӕмӕ скъолайы ахуырдзаутӕ Уазиты Дзерассӕ ӕмӕ Хынцӕгты Аланӕйы. Акӕсӕм сӕм. О, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц. Ой, хорз. Мӕнӕ цы дзӕбӕх ногдзаутӕ и, раст мӕхи бонтӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты. Чызджытӕ, уыцы хъуырбӕттӕнтӕ ӕппыныдзухдӕр фӕдарут? Алы бон дӕр? Исты мероприятитӕм Исты ахсджиаг цаумӕ нӕ? Бӕрӕгбонтӕ йеддӕм цы скӕнут? Ӕмӕ абон вӕццӕгӕн бӕрӕгбон у, нӕ ардӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый нӕ? Уый бӕрӕгбоныл банымадтам. Хорз, уӕ фӕлтӕрӕнтӕ ма уый фӕстӕ равдисдзыстут, фӕлӕ уал ныр та Фӕлӕ уал ныр бӕлвырддӕр ныхас. О, Ларисӕйы уал афӕрсӕм. Ларисӕ, ды дӕхӕдӕг скъоладзау куы уыдтӕ, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъуыди, ногдзаутӕ уыдысты. Мах дӕр ма Юрӕимӕ уыцы хъуырбӕттӕнтӕ дардтам, фӕскомцӕдисонтӕ дӕр ма уыдыстӕм раст. Фӕлӕ ма ды уыдтӕ скъолайӕн ногдзауты раздзӕуӕг, нӕ? Куыд ӕй хъуыды кӕныс уӕды рӕстӕг? Алагиры фӕндзӕм скъолайы ӕз уыдтӕн ӕрмӕст ногдзауты раздзӕуӕг нӕ, фӕлӕ фӕдӕн уыцы скъола ахуыр дӕс фӕдӕн. Стӕй бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Мӕ афтӕ рауади, мӕ фӕсаууонмӕ раивтон ахуырмӕ, фӕсаууон ахуырмӕ. Мӕ дзы бынат уыд, мӕ Дӕсны ногдзау кӕй уыдтӕн ӕмӕ гуымсӕгӕй цӕгъдын дӕр, уӕд ма горн дӕр уыдис. Афтӕмӕй мӕ райстой кусынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ныртӕккӕ урочы бадгӕйӕ сывӕллӕттӕ куы фӕцӕгъдынц, уӕд адӕймаг куыддӕр мӕнӕ Плиты Гриш куыд загъта, уӕнтыл фестади базыртӕ, зӕгъгӕ, афтӕ адӕймаг йӕхи сымраст кӕны. Мӕ уыцы бонтӕ ӕрымысын тынг арӕх. Хъисын фӕндырыл дӕр цагътон, музыкалон образовани дӕр мӕм и Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг эмоционалон куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр рауайы. Уымӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг куыст кодтам. Арӕх фӕдзурӕм урочы дӕр, литературӕйы урочы дӕр ис, ирон литературӕйы урочы дӕр ис ахӕм ӕрмӕг, кӕцыйы вӕййы ногдзауты кой. Бирӕ сывӕллӕттӕ ногдзау чи у, фӕскомцӕдисон чи у, уыдӕттӕ зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ мах скъолайы ацы куыст ӕппындӕр иу рӕстӕджы фӕсабыр ис. Мӕнӕ мах куы рацыдыстӕм, уӕд. Фӕлӕ та ӕрмӕст районы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр хъуыстгонд сты нӕ куыстӕй. Йӕ мӕхи куыстмӕ гӕсгӕ та уыдтӕн хуыздӕр ногдзауты раздзӕуӕг года, лучшая вожатая года. Уыцы рӕстӕг мӕнӕ ам ногдзауты галуанмӕ ахуыр кодтой зарын, хъуыды кӕнын сиртаки кафын. Ӕмӕ дзы уыдис ерыс Ӕмӕ уыцы ерысы дыууӕ чызгӕй рацыдыстӕм размӕ. Ну, ӕз дӕр Алагир иронау дзуры, кӕддӕриддӕр ныр дӕр иронау дзурӕм. Мӕнӕ тӕккӕ чызджыты дӕр фехъусдзыстут. Хемӕ ӕмхуызон цыдыстӕм ӕмӕ нын фӕстаг ерыс скодтой исты радзурын. Мӕ та ӕз ирон ӕмдзӕвгӕ бакастӕн, уыцы чызг уырыссагау, мӕ та ӕмхуызон рацыдыстӕм. Мӕ йеуӕд зары «Изгиб гитары желтый», тоже пионерская песня, может, вы знаете, да? Хёй азарыдтӕн ӕмӕ хъуыды кӕнын галстуктӕн уыди. Красӕй цыдтӕн уӕд мӕ галстукы кӕрӕттӕй афтӕ хӕрдмӕ сыппӕрстон. Дымгӕмӕ ногдзауты галуанӕй куы рхизай дворец пионеровой, уӕд асинтыл. Мӕ мӕ зӕрдӕ гуыпп кодта, мӕнӕ гуымсӕг нӕ ӕнӕ, фӕлӕ уымӕй тынгдӕр фырцинӕй. Вот тынг бахъуыды кодтон йӕ ӕнкъарӕнтӕ. Лариса, ӕз уарзын мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, не мдзурджыты ныхӕстыл фӕкӕл-фӕкӕл кӕнынц, ӕмӕ дзы иу ран ахӕм хъуыды загътай, зӕгъгӕ, уыдтӕ дӕсны ногдзау. Фыццаг хатт фехъуыстон ахӕм дзырдбаст. Цы у дӕсны ногдзауы миниуджытӕ, цы сты Ларисӕйы Ногдзаумӕ ӕртӕккӕ ӕнцондӕр у ногдзауты рӕнхъытӕм бацӕуын. Ома, Ӕнцондӕр зӕгъыс? Адон дын ӕртӕккӕйы рӕстӕг, ома, кӕй фӕнды, уыдонмӕ хуыздӕр скъоладзаутӕ исынц. Мах рӕстӕджы та уыдысты закъӕттӕ, ногдзауты закъӕттӕ ахуыр кӕнын хъуыди, клятва. Уӕдӕ ӕртӕккӕ дӕр ма йӕ зонын. Ӕмӕ йӕ нӕ сахуыр кодтай, уӕддӕр нӕ райсдзысты. Дыууын дыккӕгӕм апрелы истой, хуымгӕнӕны мӕй дыууын дыккӕгӕм бон истой хуыздӕрты. Малкӕй дӕр фӕндыди уыцы бон. Ну, нудӕсӕм мӕй та уӕддӕр се ппӕты нӕ истой. Уӕддӕр афтӕ ма архайдтам, ахуыр кодтам, дыууӕ ӕртыккаг хаттӕн-иу уӕддӕр радтам. Ӕмӕ мын ӕнтыстис ахуыр кӕнын. Ома, стӕй нӕм нӕ дружина, нӕ ногдзауты дружина хаста Къалаты Сергейы ном Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты архайӕг. Йӕ мад цардис уым гыццыл дӕлдӕр скъолайы, тигъӕй дӕлдӕр куы ныууайа, уӕд. Мӕ йӕм цыдыстӕм. Уый уыди стыр хъомыладон куыст. Сывӕллӕттӕ сты, иу ахӕм сывӕллон дӕр нӕ уыди, ӕмӕ-иу дӕ ну, бафӕрс, абон та чи цӕуы Езетханмӕ, зӕгъгӕ, уӕд-иу иуылдӕр тахтыстӕм иуырдӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы рӕстӕг хъомыладон куыст нӕуи дӕр цыдис, хӕдзӕртты дӕр хуыздӕр уыди, ирон ӕвзагыл дӕр, ома ӕнувыддӕр уыдысты. Фӕлӕ ныртӕккӕ волонтертӕ фӕзынди. Уыцы сты мах рӕстӕджы уыдон, фӕлӕ цы куыст кодтам, ӕндӕрхуызон сӕ хонӕм, фӕлӕ цы куыст кодтам. Дӕсны та уымӕн уыдтӕн, дарддӕр цы куыст кӕнын ма цыдтӕн, уый тыххӕй рахуыдтон. Ма ме скъолайы нӕ, фӕлӕ ма хистӕр ногдзаудӕр сты, зӕгъӕм афтӕ. Чызджытӕ фӕрсиккам, кӕсын сӕ мӕнкъард кӕнын райдыдтой. Сӕ цӕстытӕ уӕддӕр цӕхӕр калынц, фӕлӕ сӕ ныхас кӕнын фӕнды нӕ. Дзерассӕ, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ уӕ ахуыргӕнӕг Ларисӕ йӕхи рӕстӕджы рамбылдта конкурсы. Ер кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ды та Дзерассӕ ӕрӕджы сты конкурсы фыццаг бынаты уӕлахиздзаумӕ бацахсӕг лучший классный вожатый афтӕ хуындина. Кӕм уыди уыцы конкурс? Стӕй ма дзы афтӕ дӕр зӕгъынц, зӕгъгӕ, 15 адӕймаджы хсӕн рамбылдтай. 15 ногдзауты къорды нӕм и, раст ӕй бамбӕрстон? Афтӕ банымайни? Куыд уӕдӕ, кӕм ерыс кодтат, цы дзы вдыстат ӕмӕ хуыздӕр цӕм разындтӕ? Уый уыди горӕты скъолайы. Уыдис дзы 17 конкурсанты. Ма уыдоны хсӕн ӕз разындтӕн хуыздӕр. Цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ? Цӕмӕ дӕм афтӕ ӕркастысты, чи уын аргъ кодта, уыдон? Цы сын равдыста иннӕтӕй уӕлдай ды хуыздӕр? Афтӕ байдтам ма схызтӕ сценӕмӕ ӕмӕ презентуешь себя. Ага. Дӕхи тыххӕй радзырдтай? Радзырдтон мӕхи тыххӕй. Бафтыстон ӕз цы дӕн, куыд дӕн, куыд ахуыр кӕнын, цы кусын скъолайы, ногдзау цӕмӕ дӕн, цы миниуджытӕ мын и. Иум разындтӕн хуыздӕр. Хӕдӕгай куыд ахуыр кӕныс? Хорз. Хорз? Хорз ахуыр кӕнын. Иттӕг хорз. Ӕви хорз? Хорз. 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 Иугӕр Дзерассӕ радзырдта, цы миниуджытӕ ис ногдзауӕн, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй мын Алана дӕр зӕгъа, цавӕр миниуджытӕ и ногдзауӕн. Мӕ афтӕ куы зӕгъон ӕз. Мӕ ма дзур дӕ дын раласдзысты. Ӕз ногдзауты бирӕ уарзын, дзӕбӕх адӕм сты, уыдон куыд феххуыс кӕнынц иннӕтӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ нӕ куы бахъӕуӕм, уӕд кӕдфӕнды дӕр сӕ уӕлхъус ӕрбалӕудзыстӕм, хистӕртӕн дӕр феххуыс кӕнӕм, скъолайы дӕр, кӕдфӕнды дӕр, любой мероприятийы дӕр вӕййӕм. Кӕстӕртӕм цӕуынц, Кӕстӕртимӕ, кӕстӕр фӕлтӕртимӕ фӕкусӕм, гуымсӕгыл цӕгъдын, зарын, кафын. Хъазгӕ дӕр акӕнӕм семӕ. Ныр афтӕ загътат, хистӕртӕм фӕцӕут, цӕмӕй сын ӕххуыс кӕнат. Ӕз уын мӕнӕ Людӕйы тыххӕй иу сусӕгдзинад радзурон. Людӕ куы уыди ногдзау, уӕд афтӕ сыхӕгты скъоламӕ хӕстӕг иу зӕронд ус царди, мемӕ афтӕ фӕцалх сты, ӕмӕ-иу ӕрбацыдысты, бафснайдтой ӕмӕ сын иу хатт цыдӕр къафеттӕ ӕвӕрдта ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕхи загъдау сӕ цыд фӕарӕхдӕр кодтой уыцы къафетты номыл. Уый хуынди Тимуровон командӕ. Сымахмӕ ныртӕккӕ ахӕм хабӕрттӕ нал и, нӕ? Нырыккон ногдзаутӕм. Ахӕм тынг фӕлӕ фӕцӕуӕм ма акцитӕ нӕм вӕййы парад Дома ветеранов. Алагир нӕм ис иу ветеран. Шевченко Алексей Митрофанович вӕййын тынг ӕхсызгон. Махӕн дӕр вӕййы, мах вӕййӕм сӕрыстыр, йӕ зӕрдӕ йын кӕй барухс кӕнӕм, уый тыххӕй. О, тӕккӕ равдисдзыстӕм мах уыцы къамтӕ ногдзаутӕй куыд рӕсугъд архайут, уӕ бакаст куыд аив вӕййы, уый. Мӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм телевизормӕ кӕсджытӕ та уыцы хабӕрттӕм кӕсдзысты. Ӕмӕ дзы мӕнӕ кӕй кой кодтат, Шевченко, зӕгъгӕ, бабӕрӕг ӕй кӕнут. Районы ма ӕрмӕстдӕр иунӕг ветеран баззад нӕ удӕгасӕй. Мӕнӕ йӕ ныртӕккӕ уынӕм, йӕ алыварс сымах ӕртымбыл стут, хӕрзаг ӕхсызгон ын уыди, нӕ куы йын бацӕут, уӕд. Цавӕр ныхӕстӕ уын фӕкӕны? Стӕй сымахмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сывзӕры, цӕуылты фӕхъуыды кӕнут, йемӕ куы фӕныхас кӕнут, уӕд? Уый цас ацыди, мӕ цас федта, уыйбӕрц уый цас зоны, мӕнӕн йӕ зонд фӕамоны, цӕмӕй мах дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕм ӕмӕ ӕмбарӕм, цы уавӕртӕ уыди уыцы рӕстӕг. Уӕртӕ ма кӕс, куыд слӕууыди раст. Хӕрзаг ӕхсызгон уыди, ӕмӕ цӕстытыл уайы, йӕ зӕрдӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ уыди, уый. Ӕмӕ йын цавӕр ныхӕстӕ бахъуыды кодта чызджытӕ? Цыфӕнды зындзинӕдтӕ дын куы уа, уӕддӕр лӕууын иу ран никуы хъӕуы. Хъӕуы кусын, размӕ цӕуын. Хиуыл кусын. Хиуыл кусын. Ерма зӕгъут, ӕнӕмӕнгӕй, ӕвӕццӕгӕн, иугӕр ногдзаутӕ стут, уӕд раздӕры ногдзауты историйӕ дӕр, сӕ ӕгъдӕутты тыххӕй дӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр зонут кӕнӕ уын амыдтой. Уӕды ногдзаутӕ ӕмӕ абоны ногдзаутӕ истӕмӕй хицӕн кӕнынц? Нӕ хистӕртӕ куыд дзурынц, уӕд ногдзаутӕ уыдысты ӕнувыддӕр. Сӕ цард уыди цымыдисагдӕр. Ма ӕнувыддӕр кӕуыл кӕнӕ цӕуыл уыдысты? Кӕрӕдзиуыл. Ӕмӕ ныр та цӕуылнӕ сты интернете? Ертӕ дӕр сты ӕнувыддӕр, фӕлӕ уыцы рӕстӕг уӕддӕр фылдӕр фылдӕр ӕнувыд уыдысты. Афтӕ бирӕ дӕр нӕ уыдысты ногдзаутӕ, ертӕккӕ куыд сты, афтӕ. Мӕ уӕд кӕрӕдзийы лӕмбынӕгдӕр зыдтой. Мӕнӕ сын сахуыргӕнӕг афтӕ зӕгъы, ныр та дам интернет и, зӕгъгӕ. Сӕ телефонтӕ сын искӕ бакӕнут, Ларисӕ? Уыцы рӕстӕг ӕмбырд кодта металлолом, макулатурӕ, мӕ цы нӕ куыст уыди, нӕ? О, адӕм ӕддӕмӕ цыдысты мӕ кӕрӕдзимӕ, ома цӕргӕ кодтой. Ныртӕккӕ та алчидӕр йӕ бахатыр кӕнут, йӕ къуымы бады ӕмӕ уыцы компьютерӕй ӕддӕмӕ нӕ хизы. Мӕ дзер, ӕвӕццӕгӕн, ӕй зӕгъынмӕ хъавыдис, нӕ? Ӕнувыддӕр уыдыстут кӕрӕдзиуыл, нӕ кӕрӕдзийӕ нӕ лӕууыдысты. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы куыст дӕр иумӕгӕнгӕ у. Закъӕттӕ дӕр, ногдзауты закъӕттӕ дӕр афтӕ ис. Ныр цы хъыгдары адӕмы, зӕгъӕм, металлолом, ӕфсӕйнаг кӕдӕм ахӕссай, уый, ӕвӕццӕгӕн, уайтагъддӕр не ссардзынӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ зӕронд гӕххӕттытӕ макулатурӕ ӕмбырд кӕнынц ахӕм пункттӕй. Цы хъыгдары ныртӕккӕ ногдзауты разилын хӕдзӕрттыл, уынгтыл? Уыдис нӕм фарон ахӕм акци дӕр. Ер ацы аз ницы ма, фӕлӕ фарон нӕм уыдис ахӕм акци дӕр. Ӕмбырд кодтам, зылдыстӕм хӕдзӕрттыл, куыд вӕййы, афтӕ. Мӕн сӕ цартӕй дӕр ма хастой. О, фылдӕр ацӕргӕ адӕм газеттӕ, Ӕз ма мӕхицӕн рагон газеттӕй дӕр ӕрвӕрдтытӕ кодтон. Кӕй нӕ радтай, ахӕмтӕ дзы разынди. Фаг дзы ӕрӕмбырд кодтат? О, ну, на завуч по воспитательной части она занимается этим. Фӕлӕ алы кълас дӕр ӕмбырд кодта. Газеттӕ ӕмбӕхстай, Ларисӕ, цӕмӕн? Цы дзы федтай уадиссагӕй? Урочыты спайда кӕнын. Мӕ дзы цы уыди ахӕмӕй ӕмӕ дзы урочыты? Уыдис дзы Дзӕуджыхъӕуккаг лӕппу, кӕцы уыдис ногдзау. Ӕмӕ Ома уыдон дӕр ногдзау Ӕмӕ уыдис ногдзау, стӕй фӕскомцӕдисы рӕнхъытӕм ӕй райстой. Ӕмӕ афтӕ рауади уыцы рӕстӕг, ӕмӕ ну, коммунистты Куыд ӕй зӕгъон, сӕ рӕстӕг нал уыд, Эриос рӕстӕг царди лӕппу. Ӕмӕ дзы уыдис йӕ мысинӕгтӕ. Уым ахӕм сочинени нывӕцӕн уыдис, ахӕм нывӕцӕн. Мӕнӕ куыд бӕллыди фӕстӕмӕ раздӕхын уыцы цардмӕ ӕмӕ йын саргъ кодта. Мӕ зӕрдӕ тынг, куыд ӕй зӕгъон, фӕрысти дӕр нӕ, фӕлӕ бацин кодтон, ома мысӕм, мысӕм уӕддӕр уыцы цард. Абон дӕр ӕвзӕр нӕ цӕрӕм, фӕлӕ йӕ ногдзауты кой кӕнӕм ӕмӕ уый тыххӕй. Уӕд мӕнӕ зӕгъӕм, пионерский комнатӕ кӕй хуыдтам, ногдзауты уатмӕ ӕнӕ салютӕй бацӕуӕн дӕр нӕ уыдис. Ома алцыдӕр уыди хъӕддыхдӕр. Ныртӕккӕ дӕр тынг хъӕддых у, йӕ зӕгъӕм, фӕндзӕм къласы сывӕллӕттӕ. Куы сӕ райсӕм ногдзауты рӕнхъытӕм, уӕд цыртдзӕвӕн Алагирмӕ куы бахизай, уӕд ис уым цыртдзӕвӕн Афганистаны хӕсты цы хъӕбатыртӕ фӕмард сты, уыдонӕн. Ӕмӕ сӕ уыдоны кадӕн, уыдоны раз ногдзауты рӕнхъытӕм фӕисӕм, фӕбӕттӕм сын галстуктӕ. Уыцы ран клятвӕ дӕр фӕдӕттынц. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, иуырдыгӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, фӕлӕ ахӕм ранӕй Ахӕм ран ногдзаутӕ кӕм свӕййынц, дарддӕр дӕр афтӕ вӕййынц. Зилӕм, зӕгъӕм, рагон цыртдзӕвӕнтӕм дӕр, ӕххуыс кӕнӕм, уынӕ куыд загътой чызджытӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕн ӕрмӕст мӕнӕ афтӕ цыдӕр бакусын нӕ, фӕлӕ цыфӕнды змӕлд дӕр дзы куы уа, ирон ӕвзагӕй мӕнӕ хӕрзӕджы мемӕ фынддӕсӕм мӕй сбӕрӕг кодтой чызджытӕ, ома сӕхи нӕ тигъ кӕнынц. Сӕ хуыздӕртӕ сты, сӕ курдиатджындӕр цот цӕуынц уырдӕм, фӕлӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр нӕ зӕгъӕм. Лариса, мӕнӕ нӕ ныхас афтӕ уайы, фӕнда нӕ ма фӕнда, уӕддӕр абарӕм иуӕй-иу хатт советон дуг ӕмӕ абоны дуг нӕ. Мӕнӕ фӕнды адӕмӕн дӕр дзырды бар раттын, уый тыххӕй афарстам адӕмы ӕмӕ сӕм радтам хӕрзхуымӕтӕг фарст советон рӕстӕджы ногдзауты организацийы куысты хорзӕй цы уыди, зӕгъгӕ. Байхъусӕм сӕм ӕмӕ дарддӕр. Уымӕ гӕсгӕ ногдзаутӕ уыдысты тынг ӕфсармджын. Сӕ хӕдзарӕй хастой уӕздандзинад, алцӕмӕй дӕр уыдысты фӕзминаг. Уымӕ гӕсгӕ тӕккӕ куы уаид уыцы раст куыд зӕгъгӕ организаци, уӕд уаид тынг хорз. Ӕмӕ сывӕллӕтты фӕахуыр кӕнын дӕр хистӕртӕн кад кӕнын у. Раздӕр-иу ногдзаутӕ тынг кад кодтой хистӕртӕн, сыхӕгтӕн. Ногдзауты ӕз не рӕййӕфтон, фӕлӕ хистӕртӕ йӕ зонын уыдысты ӕгъдауджын ӕмӕ ӕххуыс кодтой кӕрӕдзийӕн. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой цӕмӕй хорздзинад. Архайдтой, иумӕ архайдтой, цыдӕр хъуыддӕгтӕ арӕзтой, иумӕйаг уыдысты. Ӕххуыс дӕр куыннӕ кодтой. Ногдзауты организацийы куыст хорз уыдис уымӕй, ӕмӕ мах уыдыстӕм пионертӕ. Уыди дзы иудзинад, кӕддӕриддӕр зыдтам хистӕр-кӕстӕр, ӕххуыс-иу сын кодтам. Сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой ӕгъдауыл, хистӕрты нымайыныл. Мӕхимӕ куы рцыдтӕн, уӕд мӕ галстук ӕрхастон. Мӕнӕ ма мӕм зӕгъгӕ, уыцы галстук мын радтой. Мӕн рӕстӕджы нӕ уыдысты, сӕ нал баййӕфтон. Хъусгӕ сӕ цы фӕкодтон, ӕндӕр ницы. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты, чи раныхас кодта, уыдон. Уыдон дӕр уӕддӕр цавӕрдӕр хорз миниуджытӕ нымайынц, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ чи рхӕццӕ Ларисӕ дӕ ныхӕстӕм ӕмӕ нӕ чызджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕ цыдӕртӕ дзы райстам хорзӕй. Хатдзӕгӕн та се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр цыди цард. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр ма загътай, ӕмӕ-иу гуымсӕгыл куы цагътой, ӕмӕ ма-иу дзы горн иронау куыд у? Горн, ӕвӕццӕгӕн, горн у. Кӕд ӕрбайсгӕ Хъуырнӕн у, фӕлӕ Афтӕ у? Ӕз дӕр дохзӕн тӕлмацмӕ кӕнын. Фӕлӕ кӕд ӕрбайсгӕ дзырд не зонын. Ерви скъолайы уыцы хъуыддагыл дӕр тынг лӕмбынӕг каст цӕуы скъолайы уыцы Махӕн уыцы хъуыддаг у тынг ахсджиаг. Гуымсӕгӕй цӕгъдӕгджы уӕм и. Ис нӕм кӕстӕр фӕлтӕр, нӕ? Фынддӕсӕй? Фылдӕр, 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 Дзерассӕ фылдӕр стут. Кӕстӕр фӕлтӕр кӕцытӕ парады нӕ фӕцӕгъдынц, уыдон сты иу ссӕдзӕй уӕлӕмӕ. Уӕдӕ хистӕртӕ, адон рагон гуымсӕгтӕ ӕрбахастой, ӕмӕ нӕм нырыкконтӕ дӕр ис стыртӕ мӕнӕ. Уыдоны та хистӕр фӕлтӕр Рагон уымӕ Советон Цӕдисӕй Уыдон уырдыгӕй сты. Мосы кӕм ссардтат? Сымбырд сӕ кодтам хъӕутыл, Суадагӕй, Хӕтӕлдонӕй, кӕмӕй иу, кӕмӕй дыууӕ, афтӕ. Ме сӕхӕдӕг зыдтой, цы дӕттынц, уый цы хъавын, уый нӕ зыдтой, цӕмӕ нӕ хъӕуынц, уый, фӕлӕ лӕууыдысты афтӕ скъолаты. Ӕнӕпайдайӕ. О, мӕ ма сӕ бацалцӕг кодтам. Мӕ ныр фӕсмон нӕ кӕнынц, кӕй цы радтой, уый тыххӕй. Кӕнынц нӕ. Ӕз дӕр ахъуыды кодтаин, радтон уал ӕви нӕ, ууыл. Ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ рхъуыды кодтой, уыцы ми уый фӕстӕ ӕрфӕсмон кодтой, куы сӕ федтой, уӕд цы пайда сӕ и, уый. Ӕмӕ цӕмӕй гуымсӕгыл цӕгъдӕг суай, зӕгъгӕ, ууыл сразы уой, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уӕ скъолайы хистӕртӕ, ногдзауты разамонджытӕ, уый тыххӕй цавӕрдӕр фӕлварӕн ацӕуын фӕхъӕуы, ӕви куыд вӕййы? О, хъуамӕ цӕмӕй гуымсӕгыл сыгъдӕг суай, у фыццаджыдӕр дын хъуамӕ слух уа, хъуамӕ хъусай. Куы нӕ хъусай, уӕд цы цӕгъддзынӕ, уый иннӕтӕм хӕццӕ кӕндзынӕ. Цӕгъдыны бӕсты дзӕгъдзӕгъ кӕндзынӕ гуымсӕгыл. Ӕвӕццӕгӕн уал уӕд чызджытӕн бар ратдзыстӕм, цӕмӕй сӕхи бацӕттӕ кӕной, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ӕй зӕгъдзысты, тӕккӕ нын чызджытӕ гуымсӕгӕй ацӕгъддзысты. Кӕд цыбыр уыдзӕн сӕ цагъд, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дарын, нӕ зӕрдӕ дарӕм Юрӕмӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ сыхъал уыдзысты се ппӕт дӕр уый ӕнӕдызӕрдыгӕй. Табуафси, сымах Чидӕртӕ хъуамӕ сӕ ивгъуыды бонтӕ дӕр ма рхъуыды кӕной сымах цагъдмӕ. Табуафси, уӕхи барӕвдз кӕнут. Ома рагон гуымсӕджыты бар ӕрбахастам немӕ, цӕмӕй уӕддӕр Ӕмӕ сӕ кӕцы хъӕр дӕр у рагон ӕви нырыккон? Ӕндӕр ӕндӕр хъӕр сын и дыууӕ дӕр алыхуызон. Цымӕ хицӕн кӕнынц? Уый тӕнӕгдӕр у ног, куыддӕр ниже, уырыссагау зӕгъон, ниже звук. Адон та Йе мыртӕ бӕзджындӕр Адон та зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр. Лариса, иу хъуыддагӕй ма мӕ зӕрдӕ фӕрсыни. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ уӕд кӕм згъӕртӕ ӕмбырд кодтой, кӕм макулатурӕ, ӕмӕ афтӕ дарддӕр Тимуровон командӕтӕ цыдӕртӕ, ныртӕккӕ ногдзаутӕн сӕ фӕсурокты куыст цы хуызы арӕзт ӕрцӕуы? Цы кусынц? Ер мӕнӕ ныртӕккӕ мӕ куыст ӕндӕр у, ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг дӕн, фӕлӕ сӕ уӕддӕр нӕ уынын. Ӕххуыс кӕнынц кӕстӕртӕм. Ис сын кӕстӕр кълӕстӕм алы ногдзауӕн дӕр ис йӕхи къорд, сывӕллӕтты къорд. Мӕ семӕ кусынц, ахуыр сӕ кӕнынц, мӕнӕ куыд гуымсӕгӕй цӕгъдын, афтӕ сын кӕсынц ногдзауты тыххӕй дӕр. Мӕнӕ тӕккӕ ног цы йедтӕ направленитӕ, уыдон дӕр, уыдоныл дӕр сӕ ед кӕнынц. Стӕй сӕ фӕдыл ирӕдон фарстон фарастӕм къласы сты, ӕрдзирӕзты цӕуынмӕ хъавы. Йӕ фӕстӕ хъуамӕ ӕндӕр ӕрбалӕууа цӕттӕйӕ. Сӕхицӕн аккаг хӕдивджытӕ цӕттӕ кӕнынц. Дарддӕр мӕнӕ флешмоб, уый нырыккон дзырд у, фӕлӕ йе сбӕттӕм рагон едимӕ, ногдзауты цардимӕ, мӕнӕн вӕййы ахӕм акцитӕ дӕр. Мӕнӕ разговор о важном, зӕгъгӕ, уый дӕр мӕнӕ фарӕстӕм мӕй Уӕлахизы боны размӕ скодтам, ӕмӕ уым дӕр ӕнӕгуымсӕгӕй нӕй. Алы къуырисӕр дӕр уыцы урок куы вӕййы, алы скъолайы дӕр ис, алы къуырисӕр дӕр ӕнӕгуымсӕгӕй нӕ вӕййы махмӕ. Очень торжественно, очень. Алагиры район ӕрмӕстдӕр сымах скъола, ахӕм къорд. Уӕвгӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, нӕ республикӕйы ирӕхӕм стыр гуымсӕджыты къорд и? Нӕ йӕ зонын ӕз, фӕлӕ куыд сӕ хъусын, сывӕллӕттӕ ирон дӕр сӕ арӕх сисынц, уый тыххӕй республикӕмӕ дӕр сӕ рахонынц. Исты змӕлд дзы куы вӕййы, уӕд куыд район, афтӕ республикӕйы дӕр хъуыстгонд стӕм. Лариса, стыр бузныг дӕуӕн, чызджытӕм кӕй нӕм ӕрбацыдысты, уый тыххӕй. Иу хъас ма зӕгъон, бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ рагоны ногдзауты дӕр ӕмӕ абоны ногдзауты дӕр нӕ гуымсӕгӕй цӕхджытӕ та ӕрмӕстдӕр торжественный марш куыд цӕгъдой. Хӕдӕгай, уый дӕр хуымӕтӕджы цагъд нӕу, нӕ? Кӕд нӕ Торжественный-то вот ӕрмӕстдӕр Раджы фыст у. Уый дӕр раджы у. Цы цӕгъддзысты чызджытӕ уый? А, ныртӕккӕ лагерский цӕгъдынц ӕнхъӕлдӕр, нӕ? Лагерский цӕгъдынц. Это сӕхи цӕгъддзӕни Алагирӕн. Ӕмӕ чи бакӕса, уыдон хъуамӕ бирӕ цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕ зӕрдыл ӕрбалӕууой. Стыр бузныг уын, Лариса, ӕмӕ чызджытӕн дӕр мах цӕттӕ стӕм чызджыты цагъдмӕ байхъусынмӕ. Уӕ хорзӕхӕй. Дарддӕр кӕнӕм нӕ хабӕрттӕ. Сабийы артисттӕн театр у сӕ дыккаг хӕдзар. Кӕмӕндӕрты та, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг, ома сӕ царды фылдӕр хай уым кӕй арвитынц, уый тыххӕй. Уӕвгӕ афтӕ сфӕлдыстадон къорд дӕр театр йӕ куыст райдыдта 1940 азы июны. Уыдӕй абонмӕ цӕры, хизы зындзинӕдты сӕрты, цин кӕны йе нтыстытӕ ӕмӕ сгуыхтдзинӕдтыл, аразы пълантӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕ дары хуыздӕр рӕстӕджытыл. Нӕмӕнг ӕрӕджы та театры артисттӕй къорд адӕймагӕн нӕ республикӕйы культурӕйы министр радта паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Уыдоныл ӕмӕ театрыл абон ныхас кӕнӕм йӕ рӕстӕгыл. Нӕ студийы уазӕг та у театр «Сабийы» аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег. Аслӕнбег, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Куыд сты уӕ хабӕрттӕ? Иттӕг хорз, кӕд афтӕ зӕгъӕн ӕмбӕлы, уӕд. Цӕуын ӕмбӕлы, ноджы ма уын кӕд лӕвӕрттӕ дӕр мӕ хӕрзиуджытӕ, паддзахадон хӕрзиуджытӕ радтой, уӕд кӕмӕн сӕ саккаг кодтой, уыдоны тыххӕй дӕр. Кӕд гӕнӕн уӕд иу цалдӕр ныхасы зӕгъӕм. Мӕ ныхас ӕвӕццӕгӕн райдайдзӕн уымӕй, мӕ театрӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы адӕймагӕн хӕрзиуӕг йӕ фыццаг бынаты никуы лӕууыди. Ӕмӕ фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у, адӕймаг иугӕр мах театр цы куыст кӕнӕм, уый куыстыл нӕ нымайӕм. Мӕнӕ урсагау службӕ кӕй хонынц, афтӕ фӕдзурынц. Ома мах уыцы театрӕн лӕггад кӕнӕм. Театр уылты та нӕ театрдзаутӕн. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕн фыццаджы-фыццаг йӕ лӕггад мидӕг хӕрзиуӕг куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ницы рауайдзӕн. Уыцы хъуыдытӕ ӕрӕджиау ӕрцӕуынц адӕймагмӕ. Бирӕ азтӕ куы рацӕуы, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ӕмӕ уый куы райста, иннӕ куы нӕ райста, адӕймагӕн йе сконд, хъыгагӕн, афтӕ у. Ӕмӕ ахӕм цауты цӕмӕй ма цӕуа, уый тыххӕй паддзахад ӕрхъуыды кодта, афойнадыл сын бӕлы ахӕм хӕрзиуджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ уыди сӕ хъуыддаг. Фӕлӕ стӕм азы нӕ кусджытӕ уыцы хӕрзиуджытӕ нӕ истой. Цӕимӕ баст уыди, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ чи зоны мӕ фаг цӕстдард нӕ цыди уыцы хъуыддагмӕ. Фӕлӕ фӕстаг азты алы аз дӕр мах бадӕттӕм нӕ актерты гӕххӕттӕ, цӕмӕй хуыздӕр дзы йӕхи чи равдыста, ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕмӕн уыди аивад мидӕг, уыдоны исты хӕрзиуджытӕй цӕмӕй ба Сӕ зӕрдӕтӕ сын барухс кӕной. Балхӕной фӕцӕйдзырдтон мӕ мӕцъӕлтӕ мӕхи. Ӕмӕ фарон дӕр фӕззӕджы нӕ артисттӕй фондзӕй райстой хӕрзиуджытӕ. Уыдон уыдысты Ирыстоны сгуыхт артистты званитӕ, стӕй Ирыстоны адӕмон артистты званитӕ. Уымӕй уӕлдай фарон нӕ актрисӕтӕ иу саккаг кодтой майданӕй. Ирыстоны майданӕй. Ӕмӕ ацы аз дӕр фарон кӕй балӕвӕрдтам, уыдонӕн се ппӕтӕн нӕ къухы нӕ бафтыди. Ӕмӕ афтӕ ацы азмӕ раивтой. Фӕлӕ уыцы азмӕ хӕрзиуджытӕ чи райста, уыдон ма сарӕзтой ноджыдӕр фылдӕр куыстытӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ Ацы аз сӕ къухы кӕй бафтыдысты, ӕвӕццӕгӕн, иуырзыгӕй ӕнхъӕлмӕ дӕр сӕм кастысты, иннӕрзыгӕй та афойнадыл ӕрбацыдысты. Иу кӕддӕр Аслӕнбег бахатыр афтӕ загъта, ӕрдӕбон уыдон сӕ хуыздӕр хӕрзиуджытӕ не сты, зӕгъгӕ, иу актер афарстон, уыцы фарстӕм радтон, зӕгъын, дӕ хуыздӕр хӕрзиуӕг циу, дам, мӕнӕн мӕ хуыздӕр хӕрзиуӕг вӕййы алы изӕр залы. Зӕгъгӕ, мӕнӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд. Раст загъта. Ӕмӕ йӕм афтӕ хъусгӕйӕ аззадтӕн. Ахӕм дзуапп райсынмӕ ӕнхъӕлмӕ нӕ кастӕн ӕмӕ фӕкуыддӕр дӕн раст Сергей мӕхӕдӕг. Ныр махмӕ афтӕ фӕдзурынц нӕ актертӕ. Мӕ ӕз дӕр, зӕгъын, сабитӕй зӕрдӕхӕлардӕр театрдзаутӕ нӕй. Уыдон куыд бацин кӕндзысты ӕмӕ куыд бамдзӕгъд кӕндзысты зӕрдӕйӕ ӕнӕфсармӕй. Ма мӕнӕ иугӕр бацыдтӕн мӕ дын ӕмдзых кӕнын, уый тыххӕй а, фӕлӕ мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыди, уыдонӕн ӕмбал нӕй уыцы эмоцитӕн, уыцы ӕнкъарӕнтӕн. Ӕмӕ йын артисттӕ дӕр ӕмбарынц. Махӕн нӕ актертӕй бирӕтӕ кусынц иннӕ театрты дӕр. Ӕмӕ сӕ хаттӕй-хатт иуӕй-иутӕ афӕрсын, амазӕн дӕхи сценӕйыл кӕм хуыздӕр нкъарыс, ацы театры ӕви иннӕ театры. Мӕ, дам, хаттӕй-хаттыл мӕхӕдӕг фӕхъуыды кӕнын ӕмӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, ам, дам, цы нкъарӕнтӕ райсын спектаклы фӕстӕ, ахӕмтӕ, дам, ӕндӕр ранмӕ бон райсын нӕ вӕййы. Мӕ уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ис Бамбарын. Бамбарын, нӕ, уый тыххӕй мӕ Ӕз спектаклы рӕстӕг куысты куы вӕййын, уӕд сывӕллӕттӕ иудӕр мӕ кабинеты рӕзты рацӕуынц. Мидӕмӕ дӕр ӕмӕ ӕддӕмӕ дӕр. Ӕмӕ спектакль куы фӕвӕййы, хаттӕй-хатт афтӕ рауайы мӕ спектакльмӕ нӕ фӕкӕсын, фӕлӕ йӕ куы фехъусын спектакль фӕци, уӕд ракӕсын ӕмӕ сывӕллӕттӕ куыд хизынц ӕддӕмӕ, мӕ сын къарӕнтимӕ фӕцӕуынц, уымӕ фӕкӕсын. Мӕ сӕм кӕсгӕ уый тыххӕй дӕр нӕ кӕнын, ӕмӕ актертӕ хорз ахъазыдысты спектаклӕн ӕви нӕ. Ма цас Сӕ цӕстӕнгас фенынӕй нӕ дӕ бонырдӕг и фӕстӕ дӕхицӕн дӕр уыцы хъӕлдзӕгӕй ацӕуы. Сывӕллонӕн ахӕм мидис йӕ мидбылхудт. Йӕ тых нӕ? Тынг. Мӕнӕ уый та ӕз дӕр уыдтӕн куклаты театры сывӕллонӕй нӕ, фӕлӕ куы сдынджыр дӕн, еуӕддӕр. Уый мӕм цымыдисаг касти. Чи кӕмӕн вӕййы цымыдисагдӕр дӕумӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕн ӕви хистӕртӕн уӕддӕр спектакльтӕм гӕсгӕ? Хаттӕй-хатт залмӕ куы бахизын, хаттӕй-хатт залмӕ куы бахизын мӕ дзы сабитӕй уӕлдай ма хистӕр фӕлтӕр куы фенын, уӕд сӕм ахӕм цымыдисаг бакӕсын, зӕгъын, ӕмӕ кӕддӕр азӕгъын, Ерманы сывӕллонӕн цы рхъуыды кодтам, уый сывӕллон бамбардзӕн, махмӕ афтӕ, фӕлӕ йӕ карджын адӕймаг бамбардзӕн ӕви нӕ, уын ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Кӕддӕр сӕвӕрдтам спектакль, кӕддӕр, зӕгъы, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы уыди цалдӕр азы размӕ Нарты фӕткъуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы, кӕй зӕгъын хъӕуы, иу персонаж уыди Уастырджи. Мӕ-иу куы фӕзынди, уӕд-иу музыкӕ арв ныннӕрыди, мӕ-иу Уастырджи хуры тыны хуызӕн светы-иу фӕзынди. Мӕ-иу залы чи бадти, уыдон-иу сӕхиуыл схӕцыдысты хистӕртӕ. Зӕрдиагӕй. Кукла уыди афтӕмӕй? Йӕ бӕх кукла уыди, фӕлӕ йӕ барӕг актер уыди. О, мӕ-иу зал чи бадти, уыдон-иу сӕхиуыл схӕцыдысты. Зӕрдиагӕй зӕгъын, мӕ ахӕм диссаг фӕкасти, нӕ, уӕддӕр театрӕн йӕ тых тынг бирӕ у, тынг фидар у. Адӕймаг куы рбацӕуа ӕмӕ куы ницы хъыгдара, ӕмӕ йӕ цӕгӕйдӕр куы уырна, сценӕйыл цы цӕуы, уӕд уымӕн йӕ тых кӕй аргъ у. Аслӕнбег, мод афтӕ чи фӕзӕгъы, цӕй ма мӕнӕн та куклаты театры цы куыст и, аргъӕуттӕм кӕсон, зӕгъгӕ, хистӕртӕй, уыдонӕн дӕ дзуапп цавӕр уаид? Цы дзы хъуамӕ куса? Йӕ заманы ӕз иннӕ театрты дӕр акуыстон, зоныс ӕй дӕхӕдӕг. Ӕмӕ иу ахӕм ныхӕстӕ, цӕй ма йӕ куклаты театр та, цӕй театрон куклатӕй хъазынц. Афтӕ дӕр ма, нӕ цӕй Афтӕ дӕр ма фехъуыстон, нӕ. Мӕ мӕхӕдӕг-иу иуыл никуы ахъуыды кодтон, нӕ. Фӕлӕ мӕхӕдӕг уырдӕм кусынмӕ куы рбацыдтӕн ӕмӕ мӕхи цӕстӕй куы федтон, адӕймаг дзы цас хардз кӕны йӕ удӕй, йӕ куысты мидӕг, уӕд мӕ хъуыдытӕ феннӕрыздӕм сты. Ӕнӕуый дӕр мын кӕйдӕр загъдау, уыцы зӕм арӕзт нӕ уыдысты, иннӕтӕй нӕ уыдтӕн, фӕлӕ тынг зын куыст у. Тынг зын. Ерма уӕвгӕ иннӕ хъуыддаг та сывӕллонӕн фыссын у, цӕмӕй дыл бауӕндар, дӕ бон дӕхӕдӕг загътай, сывӕллӕттӕ ууӕндынц ӕви нӕ, уымӕ фӕкӕсын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дыл цӕмӕй сывӕллон баууӕнда ӕмӕ дӕ бамбара, уый тыххӕй хистӕр кары адӕймаг фысгӕ уыдон нӕ фӕкӕнынц. Хъуамӕ сывӕллоны зондахастмӕ ӕнгӕс хъуыды кӕна. Уый зын хъуыддаг у, мӕ гӕсгӕ. Уый дӕр иу хъуыддаг, стӕй спектаклы вӕргӕйӕ махӕн нӕ зӕрдӕмӕ, режиссерӕн йӕ зӕрдӕ, актертӕн йӕ зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцӕуа пьесӕйы, мӕ ахӕм хъуыды куы февзӕры, сывӕллӕттӕй гӕнӕн ис ӕгӕр бамбардзысты, уӕд ӕй фӕивӕм. Уый тыххӕй мӕ нӕ актертӕ тынг фӕлтӕрджын сты уыцы хъуыддаджы мидӕг. Мӕн ӕрдӕбон гыццыл раздӕр афтӕ дзырдтам, ӕнцон у ӕви зын у. Фарон мах ахъазыдыстӕм 333 спектаклы. 333. Цалдӕр боны ма баззад мо алы бон дӕр спектакль уыдаид. Ӕмӕ иннӕ театртӕ кӕд ӕртӕ цыппар спектаклы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ Ногбоны рӕстӕг фӕхъазынц, нӕ, уӕд мах та ӕнӕхъӕн аз хъазӕм афтӕ. Бон дыууӕ, ӕртӕ, цыппар спектаклы. Кӕд ӕмӕ стыр спектакльтӕ не сты, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар акты, нӕ, кӕд имӕ иу акт йеддӕмӕ нӕу ӕмӕ цӕугӕ дӕр сахатмӕ ввахс йеддӕмӕ нӕ кӕны, уӕддӕр спектакль уымӕ дӕхи бацӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ бахардз кӕнын хъӕуы дӕ удӕй иу чысыл. Ӕмӕ хӕрзиуджытӕ дӕр уый тыххӕй вӕййы адӕймагӕн уӕдӕ куыд. Хуымӕтӕджы сын нӕ радтой. Асланбег, ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ ӕвдисынц мӕнӕ репетицийӕ скъуыддзӕгтӕ. Ныртӕккӕ цӕуыл цӕуы куыст куклаты театры? Куклаты дзы нӕ уынӕм. Цы кадртӕ уынут, уыдон сты ног спектаклӕй хуыйны 15 азы. Ӕвӕрд ӕрцыди Коцойты Арсены уацмысмӕ гӕсгӕ, уый дӕр афтӕ хуыйны 15 азы, сӕвӕрдта йын республикӕйы адӕмон артист Колыты Владислав. Инсценировкӕ йын сарӕзта нӕ актер Хъамбердиаты Мысосты премийы лауреат. Чи у Юра? Зоныс ӕй? Нӕ йӕ зоныс? Йӕхӕдӕг дзы хъазы сӕйраг роль. Дарчиты Хетӕг. Дарчиты Хетӕг иттӕг раст. Йӕхӕдӕг дзы хъазы сӕйраг роль, фӕлӕ сӕйраг роль у дыууӕ кары. Иу адӕймаг дыууӕ кары ӕвдыст цӕуы. Ӕмӕ йӕ ӕрыгонӕй хъазы Хъараты Максим, 15 азы куы рацӕуы, та хъазы Хетӕг йӕхӕдӕг. Уыцы спектакль мах сӕвӕрдтам фарон ӕмӕ йӕ Ногбоны ӕртынӕм декабры премьерӕ радтам. Фӕлӕ Ногбон аргъӕуттӕ кӕй, кӕй фӕцӕуынц, уый тыххӕй йӕ нӕ бон бавдисын нал уыди. Ӕмӕ абон мӕнӕ ирон ӕвзаджы бӕрӕгбонмӕ сцӕттӕ кодтам ӕмӕ дыккаг премьерӕ ахъазыдыстӕм абон. Спектакль у гыццыл хистӕр фӕсивӕдӕн, 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕн. Ӕмӕ нӕ фыццаг фӕлварӕн Пушкинский картӕмӕ гӕсгӕ спектакль. Уымӕй уӕлдай та ацы аз ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕртӕ премьерӕйы. Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕрды рауадздзыстӕм спектакль Тотраты Русланы уацмысмӕ, аргъаумӕ гӕсгӕ фыст, фыст аргъаумӕ гӕсгӕ хуыйны иронау ном нӕй, фӕлӕ уырыссагау хуыйны Силач, Богач и сирота Дзиго. Стӕй ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы иу ирон аргъау фӕззӕджы, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ афӕдзы кӕронмӕ рауадздзыстӕм Андерсоны фыст аргъаумӕ гӕсгӕ «Снежная королева». Уым цыбырӕй радзырдтон. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Заманай хорз хабӕрттӕ ракодтай, Аслӕнбегимӕ дын бузныг. Уӕ пълантӕ уӕ къухы бафтӕнт. Стыр бузныг. Мах дӕр сын ӕвдисӕн куыд уӕм, афтӕ нӕ? Ӕмӕ дарддӕр мах та кӕнӕм нӕ программӕ. Цалдӕр уысмы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Уӕдӕ йӕхи бархион чи рахуыдта, ахӕм ӕргон нӕлгоймаг Нижнекамскы ӕрбасайдта ацӕргӕ сылгоймаджы. Уӕрӕсейы президент ын Уӕлахизы бонмӕ кадӕн лӕвар ракодта, зӕгъгӕ йын ӕрбауӕй кодта хӕдзары хъӕугӕ лыстӕг техникӕ. Мӕнгбархион сылгоймаджы йӕхиуыл баууӕндын кодта, 90 сомы аргъ чи у, уыцы лӕвар дын дӕлӕмӕ дӕр уӕлӕмӕ дӕр 14 минӕй дӕттын, зӕгъгӕ. Зыдта йӕ, кӕмӕ цыд, уый. Сылгоймаг у хӕсты сывӕллон. Ацӕргӕ адӕймагыл сайд ӕрцыд, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтаид, йӕ чызг хабӕрттӕ куы нӕ базыдтаид, уӕд. Ӕвӕстиатӕй йӕ фехъусын кодта социалон хызты, цӕмӕй уыцы ӕдзӕсгом хӕрзгӕнӕгыл мачиуал бамбӕла. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ма ахӕм аслам лӕвӕрттӕ адӕймаг уыцы бон ауӕй кодта уыцы хӕдзары цалдӕр. Люда, куыд дӕм кӕсы, афонмӕ дӕр ма цуан кӕны ӕууӕнкджын адӕмыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕхи ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвар цӕттӕ у йӕ рӕстӕгыл барадхъахъхъӕнджыты номӕй уымӕ. Уымӕй дӕр цы мӕм зӕгъыс. Цӕй ныр та нӕхи лӕвӕртты тыххӕй зӕгъӕм. Куыд зонут, афтӕмӕй фынддӕсӕм майы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны нӕ телекомпанийы уыдис бӕрӕгбоны эфир. Базонын дзы хъуыд, йӕ дзырдтӕ иугай кӕмӕн ӕвдыстам, уыцы ӕмбисонд. Ӕмӕ сӕ ӕххӕстӕй дӕр нӕма равдыстам, афтӕмӕй нӕ уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты. Ӕртыккаг бынат бацахста Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Гуыдиаты Эльмӕ. Дыккаг бынатмӕ рацыд Хъарман Сындзыхъӕуккаг Гуыдзанты Зоя, фӕлӕ се ппӕтӕй тагъддӕр ӕмбисонд базыдта Джызӕлы минӕвар Хосроты Заремӕ. Ӕмӕ кӕд йӕ къухы махмӕ студимӕ сӕмбӕлын нӕ бафтыд, уӕддӕр нын ӕрбарвыста йӕ зӕрдиаг салам. Иузӕрдион кӕсӕг нӕм кӕй у, уый бӕрӕг у, ӕмӕ курын режиссертӕй равдисӕнт ма нын ӕй. Телевиденийы кусджытӕ мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕппӕты разӕй. Уӕ куыстӕй уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд, кӕмӕн чи и, хистӕрӕй-кӕстӕрӕй уыдон дзӕбӕх ӕнӕниз уӕнт. Уӕ равдыстытӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕнӕнизӕй дзы кусут. Ӕдзухдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ равдыстмӕ, уӕлдайдӕр ирон ӕвзагыл куы вӕййы, уӕд. Заремӕ йын зӕгъӕм бузныг йӕ ныхӕсты тыххӕй ӕнӕниз кӕнӕд. О, фӕлӕ чи фесгуыхт, уыдонӕй нӕм студимӕ йӕ рӕстӕгыл саккаг кодта Гуыдиаты Эльмӕ. Эльмӕ, гас нӕм цу. Ӕртыккаг бынатимӕ дын арфӕ кӕнӕм. Ӕртыккаг бынатӕн дӕр арфӕ фӕкӕнынц. Уый дӕр уӕлахиздзау уӕдӕ куыд. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Эльмӕ, куыд Базыдтай, ӕмбисонд дзы базонын хъӕудзӕн уыцы программӕйы, уыцы хабар дӕм куыд байхъуыст? Афтӕ кастӕн, фӕкӕсын арӕх программӕтӕм скодтон мӕ, федтон мӕ, мӕ зӕрдӕ афтӕ дзырдта мӕ. Бадзырдтон, афтӕмӕй загътон, мӕ зӕрды цы уыд. Ирон ӕмбисӕндтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хорз зоныс. Ну, куыд алы ирон адӕймаг, афтӕ. Алы ирон адӕймаг сӕ нӕ зоны, ды-иу сӕ кӕмӕ фехъуыстай, уыцы ӕмбисӕндтӕ? Уыдон нӕ фыдӕлтӕ дӕр сӕ дзырдтой, адӕм сӕ дзырдтой, хастой дӕнцӕгӕн, афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн. Бирӕ кӕйдӕрты цур сӕ фӕдзурынц Эльмӕ уыцы ӕмбисӕндтӕ, фӕлӕ сӕм арӕх хъусӕг нӕ разыны. Дӕуӕн чи бауарзын кодта уӕддӕр мадӕлон ӕвзаг? Чи уыди уыцы хӕрзгӕнӕг дӕуӕн? Ӕвӕццӕгӕн, Мӕ мад, мӕ фыд, афтӕ кӕм сыхӕгтӕй хистӕртӕ, иу ныхасӕй хистӕртӕ. Ӕмӕ ма нын уӕд дӕхи тыххӕй дӕр зӕгъ, цы кусӕг уыдтӕ, кӕм куыстай, цы куыстай, афтӕ ӕнувыд кӕм дӕ мадӕлон ӕвзагыл, уый кӕм бӕрӕг дардта? Ер афтӕ ома никуы куыстон скъолаты, фӕлӕ нӕуи Заводы куыстон ламповый заводы ӕрыгон чызгӕй фӕстӕ та рӕвдауӕндоны. Сывӕллӕттимӕ? Сывӕллӕттимӕ дӕр акуыстон, стӕй уӕд хӕринаггӕнӕгӕй афтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куы рбадзырдтай, уымӕн ӕмӕ цӕмӕ дӕ бафӕрсын, уый тӕккӕ бамбардзынӕ. Куы дзырдтой адӕм, уӕд-иу загътой, нӕй уӕм бахауӕм телефонӕй. И фӕстӕ загътой, ӕвӕццӕгӕн цыдӕр раст нӕ кӕнут. Дӕуӕн куыд бантысти ӕрбахауын, ӕрбадзурын, ноджы ма уӕлахизы суӕвын дӕр? Афтӕ иу-дыууӕ хатты. Цалдӕр фӕлтӕрӕн скодтай, нӕ? Афӕлвӕрстон. И фӕстӕдӕр ма афӕлвӕрстон, фӕлӕ нал бахаудтӕн. Уӕдта иннӕ ныхӕстӕ дӕр мӕ бон уыди. Федтай? Эльма, уӕвгӕ Люда афтӕ дзурджытӕ дӕр нын дзы фӕци, зӕгъгӕ, дам, цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтат, Ӕвӕццӕгӕн уӕхи зонгӕтӕ сты, ӕвӕццӕгӕн афтӕ, мӕнӕ куыд вӕййы Ирыстон ахӕм, нӕ, афтӕ ныхӕстӕ. Эльма, хъуамӕ ныртӕккӕ ды уыцы ныхӕстӕн кӕрон скӕнай, мӕнӕ абон мах фыццаг хатт кӕй уыныс, мах та дӕу фыццаг хатт афтӕ. Афтӕ кӕй нӕ уыди, уый бӕлвырд у, мӕнӕ Цӕттӕ вдисӕн. Цӕттӕ вдисӕн, Ӕмӕ уӕддӕр де нкъарӕнтӕ цы уыдысты? Мӕнӕ куы базыдтай, ӕртыккаг бынат бацахстай, уӕд? Ну, кӕй зоны, хъӕуы ӕхсызгон мын уыди, ӕхсызгон мын уыди. Кӕй йӕ базыдтон, бирӕ зонинаг дӕр нӕ уыди, кӕйдӕр загъдау, уадиссагӕй дзы ницы уыди, фӕлӕ уӕддӕр. Иннӕ хаттӕй фӕзындӕр кӕндзыстӕм Людӕ сон. Иугӕр уӕлахиздзауты кой скодтам, уӕд загътам, лӕвӕрттӕ дӕр сын кӕй уыдзӕни, уый. Цалынмӕ ныл ничи фӕхудти, уӕдмӕ. Лӕварыл кӕйдӕр загъдау, ӕмӕ дӕр нӕ уыдтӕн, стӕй, фӕлӕ Фӕлӕ, фӕлӕ мах уӕддӕр нӕ ныхасӕн хицӕуттӕ стӕм. Ӕмӕ сӕ ӕвдисӕм, Юра, бавдисӕм сӕ Равдисӕм сӕ афтӕ, цӕмӕй, цӕмӕй та нын афтӕ ма зӕгъой, ницы дзы уыди, зӕгъгӕ. Мӕнӕ йахӕм. Йахӕм схонон. Дурынгонд. Дурынгонд, йахӕм цыдӕр дзаума рӕсугъд у. Мӕнӕ национ хуызы конд. Уый иу. Уый та мӕнӕ ахӕм дзаума фӕсивӕдӕй футболкӕ хонынц, уый мӕнӕ нӕ логотипимӕ. Стӕй ма мӕнӕ рӕсугъд ахӕм хызын дӕр. Уый дӕр нӕ логотип. Уый дӕр нӕхи. Уый дӕр нӕхи. Мы делаем национальный, мах кӕнӕм национ хъуыддӕгтӕ, зӕгъгӕ, афтӕ дзы фысти. Ӕмӕ та вообще нӕ зӕрдӕ дарӕм. Мӕхӕдӕг уӕм афтид къухӕй ӕрбацыдтӕн. Кӕй ӕрбацыдтӕ, уый дӕр хорз у. Афтид къухы кой дзы мауал кӕн. Стыр бузныг уын. Эльма, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕ бинонтӕ иууылдӕр афтӕ нувыд сты ирон ӕвзагыл, кӕстӕртӕм фылдӕр ӕргом здахын ныртӕккӕ? Ну, архайӕм, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр хистӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыннӕ зонӕм, уарзӕм. Уарзӕм нӕ ирон ӕвзаг, куыд хъуамӕ ма нӕ уарзӕм. Раст зӕгъ, Эльма, дӕ уӕлахизы тыххӕй кӕмӕн радзырдтай? Хиуӕттӕн сӕхӕдӕг ӕй уыдтой, ӕмӕ мӕм сӕхӕдӕг дзырдтой. Уӕдӕ дӕм ныр абон дӕр кӕсынц, не? Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Куыд фӕзӕгъынц, цӕттӕ ӕвдисӕн мӕнӕ уӕлахиздзау абон ам кӕй и, уымӕн. Уыдзӕни ма уӕдӕ ӕндӕр бонтӕ, ӕндӕр фӕлварӕнтӕ, ӕндӕр викторинӕтӕ. Мӕ телевизормӕ кӕсты ӕндӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сымах дӕр зӕрдиагдӕрӕй архайат ӕмӕ ӕууӕндат нӕ лӕвӕрттӕ дӕр, нӕ викторинӕтӕ дӕр ӕцӕгӕйдӕр рӕстдзинадыл конд кӕй вӕййынц, ууыл. Стӕй мадӕлон ӕвзаг иуӕй хатт лӕвӕртты фӕндагыл кӕй акӕна адӕймаджы, уый дӕр хъуамӕ адӕмы Тынг ӕхсызгон, уырна. тынг ӕхсызгон. Стыр бузныг, Эльма, гыццыл абад, мах дарддӕр нӕ хабар бакӕнӕм. Бузныг. Ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнын рагӕй дӕр пайда уыд адӕймагӕн, фӕлӕ ма ныр та уӕрӕсейаг ахуыргӕндтӕ раиртӕстой, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй адӕймаджы сӕрымагъз тынгдӕр кӕцы кусын кӕны, йе уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нейронты куыстыл фылдӕр ахады мадӕлон ӕвзагмӕ дарддӕр цы взаг лӕууы, уый. Пайда у, йӕ тӕккӕ райдианӕй йӕ куы ахуыр кӕнай, уӕд. Специалисттӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй сӕрымагъз уӕд дӕргъвӕтиндӕр рӕстӕг вӕййы ӕрыгон ӕмӕ куыстхъом. Уыцы фӕзынд ахуыргӕндтӕ рахуыдтой когнитивон къӕбиц. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнын та адӕмӕн йе вӕрӕнтӕ кӕны хъӕздыгдӕр. Амынд фӕткӕн йӕ бындуры цы и, уый хӕстӕй нӕма раиртӕстой, фӕлӕ бӕлвырд бӕрӕг у ӕндӕр хъуыддаг. Зӕрдыл фидар бадарын ӕмӕ рӕсугъд дзурын йемӕ тынг баст сты. Алы ӕвзӕгтӕ уыцы иу рӕстӕг цӕрынц, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд адӕймаджы сӕрымагъзы. Дзурӕджы суанг хъуыдыгӕнгӕйӕ дӕр хъӕуы ӕппынкъаддӕр дыууӕ взагӕй пайда кӕнын, ӕмӕ уый когнитивон къӕбиц кӕны цырендӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр. Ӕмӕ къӕбицы дӕгъӕлтӕ макуы сыфӕд сымахӕн дӕр, махӕн дӕр. Махӕн та нӕ дзуринӕгтӕ сӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Дарддӕр телекомпанийы эфиры уыдзысты хабӕрттӕ уырыссаг ӕвзагыл. Хӕрзизӕр. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг. Ӕнӕниз ут!